Sali ko tooli. Kala innde mum e yettoore mum. Nous sommes le samedi 10 janvier 2026, fin de la première, bon, on entame la deuxième semaine, pour faire simple, de cette année 2026. Encore, nous renouvelons nos vœux de succès, de prospérité à tous les Guinéens, par extension à toute la planète. Je ne sais pas si vous avez suivi le match, le duel, le grand duel entre la Côte d'Ivoire et l'Égypte. La dernière fois que j'avais les résultats, on disait que la Côte d'Ivoire avait réduit le score 2-1. Je ne sais pas si c'est toujours le cas, si d'ailleurs le match est terminé ou bien si ça continue. Donc, haray on anndinay lan ka commentaire ji. En attendant, haray ko saɗi mon ko tooli, kala innde mum e yettoore mum. C'est ça. James Kobe, Stockley, Sonny Pile, Hugues, Sekela. Ndara commentaire ji ɗin. Nene Ba salmintaama, Futanke Jeyal, Kodo Boya Diallo, Abdourahmane Sow. Mi anndinay ko commentaire ji wonɗi ɗin ka page Frappe, mi waawata yiide mi jannga. Ɓay miɗo anndi haray woɓɓe goo kadi no commentude ka page Tola Tengela. Wow, 3-2 pour l'Égypte. Oh, wow, jaka non. Jaka non match o wulno, hein? Après, donc, ɓeya égalise no. Donc, si j'ai bien compris, e Côte d'Ivoire wawno égaliser. Score 3-2, terminé. Alassane Diallo. Mawiatou Diallo, c'est fini. Ok, Amadou Kindi Diallo. Wow, donc, ko 3, yawno haa 3 si ɓeya watti 2, ka wonno 2-2, si wontoy 3-2. Wow, Thierno Diallo inni 3-2 pour l'Égypte. Donc, score final. Bonsoir, monsieur Ba. J'espère que vous allez bien. Oui, je vais bien. Égypte qualifiée pour trois buts. Allez, Ali Paï Bonkori. Merci beaucoup. Bonsoir, mon fils. Je n'arrive plus à envoyer des étoiles. Ah oui? Ah, je sais pas pourquoi. Nyanda, pourquoi vous ne pouvez pas envoyer des étoiles? Est-ce que étoile ji ɗin haray ɗum annaka, ittaka, je sais pas. Merci quand même, annuye on tu yoni. On itti mbuuɗi, on itti mbuuɗi moƴƴa non, gibi page ji waɗay ɗo wakkili moƴƴa non, hiɗon woni d'ailleurs ɓen ɓe tawata haray no abonné, hara mbuuɗi ittete ka compte ji moɗon chaque mois. Yo Allah waɗu ɗum ɗon sadakaaji jaɓaaɗi, yo Allah lontin ka iwi ɗon, waɗa barke ko heddii kon, ya Rabbi. On fof kadi o weltanaama, na o ma o. Bonsoir, frère Tola Ba, longue vie à toi, amin. Longue vie à vous aussi, Bouba Sow inni 3-2, Amadou Kindi Diallo inni 3-1, ah, ɗo jooni confusion waɗi 3-1, puis 3-2, puis 3-2, 3-2. Bon, ɗo mi faamaali o kono ɗum ɗo woni. Ah, ok, donc, yawno haa woni 3-1, si ɓeya non waawi wattoyde ɗuytoyde kañum kadi wootiru. Ok, j'ai compris. Hajja Fatou Dingiray Diallo, bonsoir Ba Diallo. Yo, soirée on nde ñande mi yi soirée on ari ɓe Dingiray ɓen ari no mantade. Hari soirée wi yeɗɗungi murtal du ari unal du njandu ari no wadde mi annda kon to on soirée waɗi kono mi yi. Hajja Fatou Dingiray Dia ko daneɓe pen. Ray mo kala ko saɗi mun ko tooli, si ɗon nande lan moƴƴa, miɗo mari ɗo, en attendant ko mi faala on landaade. 3-2, puis 2-1, puis 3-2. Ablaye Baye. Ɗo jooni confusion waɗi. Bon. Yimɓe hino tori en du'a. Hiɗen mari ɗo du'aaji ɗi faalaɗen waɗande yimɓe. No adii e majji taw, Suka men ɗo wakkiliiɗo moƴƴa, yiɗuɗo lan moƴƴa non, paykun kun wontirɗo, na paykun jooma galleejo, wontirɗo sengo États-Unis ɗo, kono ko paykun ka duuɓi, kono mokobaa ka golle. Oto makko no waɗi accident, kanko tigi hari mo doginde ngal, Alla waɗi o daɗi, o hisi. Kono otowal ngal woni irréparable. Alla waɗi du'aaji meɗen ɗin e ko tawata kon ko laaɓa ɓerndeejo, kanko o hisi, o yalti, hay si o heɓunno sekelji, o barmi seeɗa, kono Alla waɗi o hisi. En même temps kadi tawi yumma makko hari non hiɓe, koyngal maɓɓe hari no helunoo, heɓi jooni duuɓi, u lebbi. Ɓen ɗon kadi tawi hari mo gerdude e ɗum ɗon, si o kañum kadi ɗo sohla waɗi. Ɗum ɗon taw en adoto waɗanen mo kanko du'a, yo ɓurtu hayfinde, ndikkina kañum yumma makko en. Ndikkinana en kala nawnuɗo mo jogiɗen. Yummiraaɓe meɗen kala ɓe jogiɗen nawnuɓe fewndo ɗo, maa ɗum mawɓe men ɓen raɓɓinɗinen, wi'en na yummiraaɓe ɓen tun, baabiraaɓe ɓen kañum kadi, taw ɓen kala hino nawni. Kala jogiiɗo nawnuɗo, hara yo Allah ndikkinan en mo. Amin ya Rabbi. En même temps kadi, iɗen anndi e waɗiino ɗo du'a fii neeniraaɓe men tawnooɓe hari no fooyi. Wonnooɓe e hôpital, Allah waɗi du'aaji meɗen ɗin battini, ɓe yalti, hari non ɓe yaniino, ɓe yalti few ka hôpital. Ɗen anndi non, sinnama goɗɗo yani, haray no maapini moƴƴa. Kono Allah waɗi du'aaji meɗen ɗin battini. Haray hiɓe du'a yiltitaade ka hôpital fii waɗugol suivi, fii waɗugol opération. On anndi nawnaare ko ɗiɗi, ko prévenir ou guérir. Ko ndikki, ko ñawndugol ko nawni kon e yawgol jooni non portooɓe ɓen kamɓe, ko ɓe hiwu nawnaare nde yo nde waɗitude, maa yo nde waɗude. Donc haray ɓe mari opération waɗeteeɗo mo tawata ko à titre préventif, ko fii wota nawnaare nde waɗitoy, opération wona waɗeede. Donc haray hiɓe tori en kadi du'a, ɓe arti kadi fahin e men, ɓe torike en du'a, yo waɗan ɓe du'a ko e nder balɗe seeɗa on opération ɗo waɗata. Haray mi fewta e mon onon kadi ɓay ɗon anndi kaka kafuɗen. Yimɓe sikkay ko du'aaji an ɗi woni e jaabaade, no waawi wonde. Kono miɗo felliti ko du'aaji meɗen en fof woni e jaabaade. On tini, du'a ko wonɗo e wiide on ko faalaa kon e wonɓe arde ammina ɓen. Donc wonɓe e amminde ɓen kadi no tawa e wonɓe waɗde du'a on. Fewndo ɗo kam e woni e firude ko suurat Yunus. No ton ka Annabi Muusa si torike yo Allah hande kadi halku Fir'auna e yimɓe muɗum ɓen. Kon ko ɓe tori ɗon Allah on ko on ɗo yiɗi ko qad ujibat da'watukuma, jaabike du'aaji moɗon ɗin. Alors que ko Annabi Muusa du'i, Annabi Haruna kañum ko wi'i tun ko amina, kono ko wi'a ko du'aaji mon ɗin onon ɗiɗo jaabike. Ça veut dire que wowluɗo on e amminɗo on ɓe fof ɓe waɗi du'a. No karamoko amen haray janniri men non. Donc haray en anndu, wota on sikku ko min wondi e du'a wonɗo e jaabaade on ɗo. Ɗum ɗo mi faala haray yo jamaa on anndu. Kono haray no woodi goɗɗo e men wonɗo e nder o jonnde meɗen ɗo mo tawata ko kañum du'a mum o woni e jaabaade. Haray donc ɓee ɗo en torike Allah yo Allah ndikkinnooɗo ɓe on. Fewndo ɓe nawnuno, yaltini ɓe ka laptaane, fewndo tawno hari woɓɓe taƴanike ɓe maa en aananii ɓe. On Allah ɗon fahin yo waɗu on opération mo ɓe fokkiti ɗon yo feƴƴu e hoore jam. On Allah ndikkinnooɗo on Annabi Ayyuba, fewndo tawno goɗɗo sikki ɓe hisataa, yo Allah on ɗon hisinan en kala nawnuɓe en, nawnanɓe en ɓen. On Allah jon cellal, tawɗo on mo Annabi Ibrahima maaki, "Allahu Rabbi, wa idha maridtu fa huwa yashfini," si mi nawni ko on ndikkintammi, on Allah ndikkinoowo kala nawnuɗon, yo ndikkinan en nawnuɓe meɗen ɓen fof. O sellina selluɓe ɓen, o danda ɓe nawnugol. Kala non nawnuɗo yo anndu, naa bonde, naa ko boni tun woni e nawnaare. Moƴƴere kadi no e nawnaare, sabu si on tigi nawni, junubuuji makko kañum kadi aray ɓooroto. Waɗana en kala ko heɓuɗen muusendiiji e nawnaaje, Allah ko ɓooriranta en junuubaaji meɗen, o windana en baraaji e mum. Amin ya rabbal alamina. Haray hiɗen fuɗɗaade ɗo live meɗen on mo tawata hiɗen mari toɓɓe buy ɗen mi faala yewtude, kono ɗe fow ɗe gasata. Mi faala non yiltitaade haray woɓɓe addanɓe lan ɗo message ji par rapport e ko tawi kon ɓee ɗo neeniraaɓe meɗen, wi'eteeɓe mi sikki ko Neene Usmaan, sina mi sikki ɓe maakete, ɓe tawata CNRD no ari ciwli, ɓe nangi ɓe hankin ka suudu maɓɓe, ɓe naɓi, ɓe mutini ɓe. Goɗɗo addanimmi message, wi'uɗo toola ko wonɗaa e wowlude kon waɗi, a wi'uno wonɗo remplacude Numuruudu on ko gendarmejo. Ɓe innimmi journaliste jo wowli fii muɗum, o wi'i ko gendarmejo France faala remplacirde mo. Ɓe inni ko ko wowlunoɗaa non. Ɓe watti ɗon, ɓe inni awa sonnaajo kadi nanngaama, eɗa wowli fii sonnaajo mo tawata CNRD waɗay on goɗɗum ko tawata ko ɗo yanugol laamu maɓɓe ngun iwrata. Hari non ado on kañum kadi sana ko an interpelliro lan fii mum. Frère Karosa, fewndo ka yewtanoo ɗoo fii o yimoowo. Jeli Kaba, fewndo ka o innaa ɗoo o sekestraama, woɓɓe inni haray ɓe anndaa si naa ɗon. Mi waawataa on jaabaade e pellital min na ko ɗoo maa ko ɗoo, mi waawataa ɗum ɗon. Mi fellitaa kañum kadi hay huunde, parce que min tigi mi anndaa ko woni arde. Si miɗo annduno ko wonno arde, haray no naa live ji mi wonno waɗde ɗoo. Mi jooɗoytono tun nokku goo, mi yettoo on ko ñalaande kaari woni e lannude fii CNRD, donc haray hannde kadi habboren. Mi waawataa no waɗde. Cependant, ko mi waawata on yeetaade on fop, si hiɗon jokki han jooni waɗugol du'aaji ɗin, alkamsa on taw hoorugol ngol. Alkamsa hino weetude juma waɗugol astaghfirullaha on, e juma on huɗugol CNRD, fellitee du'aaji ɗin no jaabaade. Nda ñande min nii on mi wowlataa, mi jaabotaako ko lanndiɗon, fii ko honɗun si waɗi innde Lagine nde waɗaaka han jooni e liste tawɓe ɓen ko ɓe interdit. Min non mi jaabotaako on ɗun ɗon. Fellitee goɗɗun no arde. Pellet alanaa tagaaɗo, kono fellitee goɗɗun no arde. Ko mi yeetii on kon fop, alhamdulillahi rabbil alamina, ko yaawa maa neeɓa. Neeɓa maa yaawa, fow hino waɗude. Woɓɓe kadi addanii lan capture, message mo Orange Guinée waɗani client ɓe muɗum ɓen ka fuɗɗagol yontere nde lannude ɗoo. Ka tawata mi wi'uno on, si élection ji ɗin ɓatike, ɓe kupay internet on. Min ni ɓe addana on non message, ɓe inna on, compte tenu golle kaarije, kaarije, kaarije waɗooje, donc internet on wonay perturbé. Ɓen addani mi message, ɓe inni hay si neeɓii kono waɗi a wowluno ɗum ɗoo kañum kadi toola. Ko raɓɓiɗi kon, a wowluno, a wowluno on, ko ɗum woni e waɗde fewndo ɗoo. Ko a wowluno, a wowluno, a wowluno on, ko ɗum woni e waɗde fewndo ɗoo. Est-ce que ɗum non hino wi'i wondema miɗo anndi ka wirnii o, owe? Est-ce que ɗum hino wi'i wondema miɗo humpitii ka gooto humpitaaki o, owe? Kono ɗum ɗoo hino holli dow ko wonɗen e wowlude kon e woɗɗaa goonga on. Mi fillitoo yewtere nde mi wowli ɗoo nden jooni. A wowluno ɗum ɗoo, a wowluno ɗum ɗoo, on fewndo ko e ɗum wonɗen. Alhamdulillahi rabbil alamina. Kono yarli ɗum ɗoo hino wi'i wondema miɗo anndi ka wirnii o, owe. Yarli ɗum ɗoo hino wi'i miɗo anndi ka goɗɗo goo tawata anndaa o, owe. Kono ɗum ɗoo no haani fewtingol en hakkil kin e wondema hay si tawi ko mon e wowlude kon fow hinaa goonga, kono en woɗɗaa goonga on. Ɗum ɗoo fow ko fii wi'ugol on honɗum, pooɗee moƴƴa noppi mooɗon ɗin, wattanee yila moƴƴa si toola no yewtude on. Sabu mi filloo kadi, wota on ndaaran min toola wonɗo arde yewta on on ɗoo. Taw ndaaran min few. Wota on waɗu kadi hakkille mooɗon e o neɗɗo ɗoo. Sabu o neɗɗo ɗoo na marɗo gabitti, na juutuɗo haa hewtoyi kammu ngun, na mo koyɗe muuɗum woni e iraade ka nder leydi, tawa si o tippii leydi ndin ndi dimboto, na wonɗo ɗum. Ko wawɗo wa mon, ŋoŋoowo, ronkoowo, nawnoowo, huloowo, weltoo, falja, hawrita. Wawɗo wa mooɗon fuu sey ɓurda, hiɗen fota ter. Kono tawoowo gibi gaanin ɗoo on, hikkinɗo yeeso honɗum? Ardingol hakkil kin. Kala ko waɗi mo tawata o hawjata. Mi faala kadi en fow yen wa'u non. Ɓen tawooɓe ko hakkille ɗen ɓe hikkini yeeso, ɓernde ɗen iwtiri ɓaawo. Na ɓernde ɗen hikki yeeso, hakkille ɗen iwtiri ɓaawo. Mi filloo kadi kun parti un ɗon, ndu soɓɓundu ɗoo, mi yiltitoo e mayru fahin. Mi faala ye wonu yimɓe ɓe hawjataa few. Kala ko waɗi hara en hawjaali e muuɗum, ardinen hakkil kin, hikkinen ki yeeso, ɓernde nden iwtira ɓaawo. Kono si en waɗii ko ɓernde nden hikki yeeso, ko waɗaa woo ko ndee ɗoo wonɗen hikkinde yeeso, en bonnay. Mi waɗa ɗoo non pause, mi anndina en. Hôpital régional on Kindiya, fewndo wonanoo immeede ɗoo fow waɗa ɲoo sonka fii ɗum. Toola addanno on ɗoo foto holli on inni ka nder laptaane nder ton, e hino ko ngal ɗoo affichewal, ko ngal pancartewal ɗoo woni nder ton, ka inndaa ɗon wondema hôpital régional Docteur Alpha Oumar Diallo. Min ni donc wallinee ɗe ɓerɗe mooɗon ton, ko manipulation wona ɗo waɗeede. Ɓe accoyay haa gaynon sonkoyde few, hara on sonki o waɗi ko wolton ko fof, ɓe waɗoya non kon ko tawata kon on perdi temps mooɗon e sonkugol. Si ɗon manti ɗum heɓiino lebbi tati gibi mi waɗunoo ɗum, mi yewti on ɗo. Min ni ardine hakkil kin. Ɓay tun hiɓe anndi ɗe ɓerɗe mooɗon ɗo ko huɓɓooje, ɗe huɓɓa non kadi ko tawata nafataa, ko ɗe ɗo ɓe gollitirta. E nder non o live ɗo, mi hollay on ɓay ɗum ɗon no tawa e toɓɓere nde yewteten nden mu ɗo, manipulation mo CNRD hawrirta e yimɓe ɓen. Ko honno ɓe woni on e hendoraade? Ko honno tawi ɓe faaminanii on ɗo wondema kanko Numuruudu, o yaltii leydi ndin, o hospitalisaama, o yehi wowlaa ɗo haa in foronji feraa ɗo haa toola ari inni on. Min naali on dey o nawna. Kono fellite o yaltaay mo Lagine. Alhamdulillah Rabbil Alamina, ko toola tun arno yeeti on ɗum ɗo parmi wonɓe yewde ɓen fow. Kono est-ce que ɗum ɗo ino holli wondema toola no humpiti ɓuri ɓen ɗon fow? Owe, mi fillito kañum kadi ko mi wolno kon naane. Est-ce que toola ino andi ko wirni o? Owe. Ko woni toola ino ardinde hakkil si information no circulde, toola no mari informateur ɓe wonɓe nder to wonɓe yaltinde information. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا واجعلنا للمتقين إماما. ويكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ولا يفلح الساحر حيث أتى. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إنا كفيناك المستهزئين إنا كفيناك المستهزئين إنا كفيناك المستهزئين والله يعصمك من الناس. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Hannde ɗo kañum kadi haray en ari en fottiti ɗo yewtugol waɗa jonnde nde tawata nden en tokkay woni ka taƴunoɗen ɗon. En wi'i nde yewtere nde wonɗen e waɗde ɗo ko tumbe tumbe wonɗen e waɗde, kono lowre nden ko wootere nden. Gibi octobre 2020 haa heɓi hannde ɗo janvier 2026, ko lowre wootere nde wonɗen e mum. Ko ɗum woni nden lowre? Ko ndaarugol no humpitira jamaa on kon ko tanƴini ɗen si ɓe humpitike nafay ɓe, findina hakkille ɗen, humpita jamaa on kon ko tawata haray ko ƴi'al, anndina ɓe, weeɓitana ɓe kon ko tawata kon ko gayɗe, ko foronji banaana woni ko waɗa yeeso maɓɓe fii yo ɓe uno. Ko raɓɓiɗi kon, hiɗen torii Alla yo Alla waɗu en ɓen tawooɓe wonay sabu ndayginangol en laawi meɗen ɗin, yaltina en e on meerette, adda en e on soobee. Ko ɗum woni ko fiɓuɗen annuyee, ko ɗum ɗo woni ko eɓɓuɗen hiɗen faalaa waɗde ka ɗerol meɗen ɗo. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, duuɓi 5 ɗin ɗi timmi, hiɗen e ɗuɗo, hiɗen tabiti, alhamdulillahi Rabbil Alamina, kañum kadi hino ɓeydaade. Jikke ɗen no ɓeydaade hakkundeeji meɗen. En torike Alla non hawrintinan e sawaaba e ko mi ari ɗo yewtugol en, mi adda ɗum ɗo no ɓuri e feewirde, no ɓuri e deeƴirde, no ɓuri e neworaade. Si mi hawriti e mum, mi torike mo ɓay annuyee on ko fii yo nafu o lam, mi yewto on nafa on onon kadi, yon hawrito onon kadi e sawaaba ka jentitagol, nanon, jaɓon, faamon, huutoren en fow. Sabu cippiragol ngol waɗɗaa lannugol. Kono ko e sarti, ko yo taw en tabitay fiɓen wondema ko Alla jogii kutu on, waɗen kañum kadi kon ko wonɗen e waajondirde ɗo, nanondiren e muɗum, waɗen ɗum ɗon. Si en hawritii, win ka yewtere, onon ka jentitagol, hara yetten Alla, mawninen fii makko, jarnon mo. Sabu no o wiiri on non, "Wala in shakartum la azidannakum," si tawii on yettii lan, mi ɓeyday. Donc, si en yettii mo, o ɓeydanay lan. O ɓeydanay lan ka ganndal, o ɓeydanan mi ka hawritugol, o ɓeydanan onon kadi ka hawritugol e naftorgol ka wona yewteede kon. Si tawii non hinaa ɗii ɗoo fow, mi arii faljugol, faljinegol, fawñagol, fawñagol, feggagol, si mi aru faljugol, o yii déjà fuɗɗike, si mi aru faljugol, faljinegol, fawñagol, faayugol, maa ɗum feggagol, haray anndee ɗum ɗon ko neɗɗo wondi e mum, sifa ɗum holliri ɗoo jooni ni, pulalal ngal tigi mi fuɗɗi faljude e maggal, haray wota on felan panndi, wota on ɗurno panndi, no tawata non haray ko ɗum ɗoo neɗɗo on anndira, ko min, ko yer embere an nden haray woni ko yaltiti ɗon kon. Kono ɓay haray seeɗa on e seeɗaaji mooɗon ɗin si hawtondirii timmay wallindiren e nder muuɗum. E wurton kon ko aali, lelliton kala kon ko lelli, ɓeyditon. Hay si tawii lella, si ɓeydii haray nafay, kon ko tawata haray si yimɓe ɓen janngii ɗoo ma on addunoyi en nafay, haray ko ɗum ɗoo woni ko torondirɗen. Annditen non, seytaane himo tawaa kadi ka jonnde meɗen ɗoo. Himo ka ɓerɗe meɗen, himo ka hakkilleeji meɗen, himo yiɗi e fow mo takko meɗen. Ko waawata en nun dandude bone makko, ɓay kanko ko o ari ɗoo ko jiiɓugol bonna nde jonnde ɗoo, o duppinammi ma, o faljinammi ma, o yeggintinammi ko mo woni e yewde ɗoo, ko maa ɗun o faamina on faamu mo tawata na woni annuye on. Ko Alla waawi en dandude bone makko. Yo Alla raɗo mo ka jonnde ɗoo, no raɗornoo mo ka laamateeri makko. Yo woɗɗin mo e meɗen, no o woɗɗindiri hakkunde funnaange e hirnaange. O waɗa hara en memindirtaa e makko no woniri non hakkunde nowru ñaamuru ndun e nowru nanuru ndun. Sinaa ɓen tawɓe haray no jogii noppi sari. Ɓen ɓe noppi sari ɗon non, ɗun ɗoo no waawi waɗde, kono neɗɗo on, ɗun ɗoo waɗataa. Hara yettii mo non kanko Alla, fota fota tawɗon ko kanko woni ko moƴƴi e meɗen, tawni en nde ñalaande ɗoo nde tawa woɓɓe tawaaka e mayre. E yettii mo kadi ko tawata o waɗani en ɗin neemaaji ɗi wonɗen gollitirde ɗoo, ka tawata ɗoo guluuji yimɓe aray naata ka galle an ɗoo, jooɗoda e an ɗoo, yewtida e an, maa heɗitoo ka ganngunal ngal mi woni e yewde ɗoo, ka tawata kala ka mi wowli ɗoo yahay ka woɗɗi hewtoya ɓen tawɓe ɓen sikkaano haala waaway ɓe hewtude. En yetti Alla fota tawa ɗon kanko waɗani en o neema ɗoo. En torike mo yo waɗu o neema ko gollitirten ko o yiɗi, o yarli, o danda en, yen gollitir ɗun ko tawata ko lundi ko o yiɗi kon e ko o yarli kon. Amin ya rabbal alamina. Haray hannde ɗoo, o live meɗen ɗoo hino foti ka fuɗɗoɗen mo taw ka lannunoo ɗon nde ñande. Asewe feƴƴunooɗo mi yeetino on mi inni, CNRD no mari ɗin alhaaliiji no manipilirta yimɓe ɓen. Hiɗon annditi kañun kadi minnuno CNRD hino eɓɓi waɗugol grâce présidentielle. Mi yeeti on kañun kadi wano capitaine Dadis Camara, par exemple, ko souteniri ɗoo no woodi haanaaɓe graciyeede. Kono so yiltitike nde yewtere nde mi yewtuno, no ton koddun kun mi waɗi. Kun tawata mi yeetike on heɗoree lan hakke nde miɗo yewta on ɗoo. Yiltitee on live ɗon, o yi'ay miɗo addani on ɗon koddun kun tawata mi yetata ko nde avec exactitude wonde mari miɗo annduno Claude Pivi maayi. Mi wowlanta on ɗun ɗoo. Mi jogaaki on certitude mo mi waawata on yeetaade ɗoo. Kono non mi huncanay on ɗoo gokkun ni seeɗa. CNRD laawi ɗi woni e rewtude e muuɗun ɗin. O yi'i o publication ɗoo mo tawata ko ɓiɗɗo kañun Claude Pivi woni ko waɗi mo, inneteeɗo Pivi Zena Grâce. Mo tawata hannde ɗoo yimɓe no yennude mo moƴƴa non ka réseaux sociaux ji. Kono non ɓe woni mo yennirde ko sabu ko tawata kon wa'i wa si hari o soutenir CNRD. Haray ko mi adotoo taw yeetagol on ɗon fii maygol makko kanko Claude Pivi. On nanii bus wowlii wondema o maayii no ado taw déjà CNRD annoncude mayde makko nden. E again, mi fillitoo. Mi jogaaki certitude, ɓay ko yeetagol on goonga on, wondema Claude Pivi taw maayi. Mi jogaaki on certitude ɗon. Wi'aama non o maayi à tel point que corps makko on woni décomposé. Ɗun ɗon wowlaama. Mi anndaa, mi yi'aali. Mi jogaali kadi yi'uɗo. Ɓay ko e laaɓotir goonga on. Mi jogaaki kadi certitude ko ñalaande kaarire woni ka o maayi. Kono miɗo felliti. Ɗun ɗon kañun kadi on fop, so on ardini hakkil o yi'ay faamon. Mamadi hino huli conséquence ji ko tawi nangi mo kanko Claude Pivi. Ko jogori mo kanko Claude Pivi e ɓiɓɓe makko ɓen, ko fii yo taw ɗun ɗon wonay ka o waawirta giƴƴude suka tawɗo on hino ka yaasi mo tawata on innaama ko on ɗon wi'etee Verni Pivi. Again, mi yeetino on kañun kadi ko waɗunoo kon 27 ñande weetay ɓe waɗa mascarade maɓɓe on. Min ni on ko tawɓe hino ka yaasi ɓe tawata haray hino tanƴina aray waɗa mo ko waɗata mo kon. Ɓe inni yo ɓe yaw ɓe felloya ɗon, si ɓe fellii ɓen ka suuɗii ɗon yalta tanƴinagol ɓe araneede, ɓe waawa heɓude no ɓe waɗira junngo e maɓɓe. Mi yeeti on on hypothèse ɗon. Mi yeeti on non ɓe wi'ay kañun kadi ko yimɓe tawnooɓe ko wonɓe goldude e padre, wonɓe ton eɓɓuɓe arge waɗa goɗɗum. Mi jonni en version ji tati. Min ni tammo on non ko haut gradéjo mo tawata ɓe yahanii mo. On non innde makko nden ko fuɗɗori ko B, yettoore makko nden ko C. Ko ardiiɗo bataillon charge ɗin. Mais se waɗii ɗo pause en yuɓɓindirii, parce que on anndi CNRD tanke ko ɗo sengo, ɗo sengo, a hawtindiraali ko ɓe woni e waɗde kon, a yi'ataa janfa maɓɓe kan. A yi'ataa sonja mo ɓe mari on. Mi précisa non e nder toɓɓe ɗe yewten ɗen, en yewtay fii mbuuɗi détournaaɗi sengo Labe. Kono hiɗa fuɗɗii taw ɗun ɗo a lannitaaki ɗa wowlande men fii Labe. À un moment donné, men majjay jooni ko faalɗaa men yeetaade ko men faamata. Parce que a jonnaali taw point ji ɗin, ko honɗe woni point ji, ko honɗe woni point, a fuɗɗike ɗun ɗa, a iwii ɗon ɗa yaade ɗa. Ardini hakkil moƴƴa ko moni on e yewtude ko. CNRD hannde ɗo ko ngol ɗerol ɗo tun heddori ngol ɓe waawaali heɓude no ɓe trompira. Mi anndina en non yaltuɓe wiiɓe on fof kanko Mamadi. O évacuama, Ɓe fena. Ko on information ɗon CNRD yaltini jonni ɓe fii yo ɓe yaltu ɓe jonna luttuɓe ɓen. Si ɗon annditi en 2022 information goo kadi yaltuno ka ɓe innuno o fellaama ka nder palais, koyngal makko ngal hawraama e muɗum, mi yeeti on yaltunooɓe wowli ɗum ɗon ɓen fow, ɓe fena, ɓe fenna. Min ni on min tigi men addanaama image ka koyngal woni barmungal, fii yo mi yaltu mi wowla fii mum. Hiɗon annditi blogueur jo no ɗo wontirɗo ka sengo ka kawtal leydi ndin ɗon. Mo tawata ɓay kañum Numuruudu non yaltoyi nden jumaare ɗon juuloyi bambe to woɓɓe ko waɗunoo ɓay ko ɓe woni ɓe très compétent. Ko ƴettugol on audio mo wonno wowlude, hawtindiri e on image ka wi'aa ɗon o waawataa yaade, o woni belsuɗo, son pied et ceci, cela, français makko nde annduɗon nden. Ɓe waɗi ɗum ɗon, ɓe waɗi jalowun kun hollugol ngol ko fenoowo. Hannde ɗo en yii kon to o woni, mais toujours est-il que do, en tout cas, wonnooɓe e jonneede ɗin information ji yaltina jonnoya ɓen ɗon, ko ɓen kañum kadi rewtoya e muɗum, fii hannde kadi waɗoygol négociation ji waɗɗi ɗin fof, hannde ɗo, ils sont dans le camp, ɓe annduɗon ɓen no gernde ɗe. Ɗum ɗo fof ko yiyatagol on honɗum, taw on felu Ansu, taw on felu honno, Souleymane Condé, taw on felu Masanta, taw on felu Tijjaan, taw on felu hay gooto. Ɓe fena, ɓee ɗoo fof ɓe fena. C'est pas des menteurs, ɓe fena. Ko woni ɓe fennaama parce que ɓe jonnaama information mo tawata ena goongaajo. Kamɓe kadi ɓe yalti, ɓe jonni on information ɗon, mo tawata on ko on ɓe jonna. On anndi gibi CNRD manipulunoo ɗi médiaji ɗo haa ɗannini ɗi. Information on o metti fii no yaltira hannde kadi, mais puisque ko maa yalta ko kamɓe woni e suɓude information mo ɓe yaltinta on. Oɗo non information si ɓe waɗii mo haray ɓe mari objectif, ko ɗum ɗo mi woni e jonnude jamaa on, ɓe hilno ɗum ɗo kenenti haa mi waawa feƴƴude e goɗɗum ngo. Taw yeggitu non ko fii Claude Pivi wonɗen yewtude. To yeggitu goɗɗum kañum kadi mi wowlni on ko feƴƴi Labe. Mais attendez. Ko non CNRD waɗirta ɗii ɗoo fow e hoore yimɓe tawɓe gooto alaa immaade contre maɓɓe? Fii honɗum ɓe waɗirta ɗum ɗoo? Si tawii en réalité, innaama hiɓe nanngude ɓe activiste ɓe ɗoo fof mutina ɓe, fii yo ɓe waawa organisude élection. On élection ɗoo jooni non, e wi'a maɓɓe ɓe organisi mo, ɓe gayni transition on jooni ko wona yewteede fii mum, ko fii investiture. Fii honɗum ɓee ɗoo ɓe yaltinay information, ɓe jonna yimɓe ka yaasi tawo ko information fenaande? Voilà. Voilà maintenant l'intéressant e ko ko waɗɗen ɗoo kon fof, o cheminement mo waɗɗen ɗoo. On anndi o wi'ay ɗoo, onon ɗon sikka ko waawata on change-ude o lutte ko ɓaawo koye téléphone o e mon. Enen onon ɗon sikka on gaynay ngo cippiro e ɗi téléphone ji mooɗon. Fus nafataa ko wonɗon e waɗude. Wuy ko ɗum waɗaa fii on waɗu ka hakkille mon, wonnema ko ko mon e yewde ɗoo, ça ne sert à rien. Wota on aro heɗito ɗon ɓe, ko fenooɓe. CNRD gayni ɗanninde wonɓe ɓen Lagine. Woni ka senngo presse, woni ka ko'e, woni ko leader jo kala ɗanninaama. Kono contestation on ɓay tun mo waɗude ka jananiri, meɗen yaltude wowla ɗoo. Ko e ɓe ndaaru mo ɓe waawata ɗanninirde à travers mbuuɗi ɓe sooda mo. Ɓe waawa ɗanninirde on mo tawata ko intimidation ɓe woni mo e waɗude. Si ɗum ɗoo waɗaali, ɓe créa non hannde kadi tawa hara ko même pas crédible. Hara hannde kadi men perda crédibilité amen on. Watta non yo non yila moƴƴa kun parti on ɗon ko mi wi'i on ɗon perdugol crédibilité. Parce que si ko e CNRD waawa hannde kadi huɓindaade leydi ndin ko yo taw alaa ndin leydi ka contestation woni e waɗude. E piide misal, ka crise économique on waɗi, si ɗon maanditi dernière émission waɗanooɗo en synchronisation, Fim FM, Joma FM, Espace FM, ɗii ɗoo tati non, ɗoo yo décret on ma arrêté ministériel on waɗo fii yo ɓe inne licence ɓee ɗoo on hannde kadi suspend, retiraama. Ɓee ɗoo fof ko wonno e wolde fii mun ko fii crise économique et éventuelle candidature makko kanko Mamadi. Nden ñande hari on iwgol candidature makko kanko Mamadi on hari no wariraa, hino suuɗiraa waru hoore. Wowlnooɗo wi'i ɗum o, y compris kanko Bawuri, arnooɗo on wi'i ko ɗin radioji woni e wowlde ɗum ɗo waɗa haa ɗum waɗa. Fii non wata yimɓe ɓen so'u fii muuɗum, hiɓe faalaa yaade e muuɗum, ɓe ari ɓe ɗannini ɗi radioji, ɓe yeetii ɓe taw fewndo ka suspension on waɗi, fewndo ɓe brouillé ɓe chaîne ji ɗin. Ɓe inni meɗen accude arti ton, mais à une condition. Sujet ji tati na yon wowlu fii majji. Crise économique on na yon wowlu fii makko few, détournement on na yon wowlu fii muɗum few, candidature makko kanko Doumbouya on na yon yewtu fii makko fow. On nani, hii, on nani, woɓɓe inni, "Men ndaaray, kono non haray no metti fii." Ko e hoore o ahadi ɗo o yewtanoo ka primature, si ɗon maanditi photo mo Savané waɗidu non kañum e Abubakar Diallo, ɓe wi'uno qu'il y a une possibilité, ɓe holli qu'il y avait un espoir yo ɓe artu. Finalement, ko honɗun waɗoyno? Ɓay ɓe arii, ɓe anndi kamɓe kadi ko point noir on ɗon ɓe yewti fii muɗum. Jooni non annditi en wi'i ko piiji tati. Ɗin ɗon tati, détournement on hannde ɗoo suuɗanaaki hay gooto e mooɗon, kono fellitaali. Fii innugol ngol crise économique on, hiɗo reeni onon tigi no leydi ndi wayi fewndo ɗoo, kono fellitanaa on. Mais ce qui est sûr, hannde ɗoo en yi'ii ko wonnoo hankin ko wondema c'était impossible, Mamadi o présentike, o waɗi ko ko waɗi ɗoo ko. Donc a anndii kon ko wowlanoo ko on tuma naa fenaande wonanoo yewteede. Ɓee ɗoo non hannde ɗoo wontii communicant ɓe maɓɓe, ɓe waawi huɓindaade ɓee ɗoo, ɓee ɗoo hannde ko ko ɓe faalaa kon ɓe woni e waɗude. Menen wonɓe ɓen non ka yaasi tawooɓe ɓen kon ko innanoo ɓee ɗaa wowlataa, menen meɗen yaltude men wowla. Ɓay tun ɓe waawaali ɗanninde men koy ɓe hollo, he, onon ko ɓe heɗitoto ɗon. Ko fenooɓe ni. Onon ko ɓe won ɗon e jentitaade tawɓe ɓe wowlii huunde kaari ɗun yaltoyii fenaande. Kono mi woni e waɗirde o exercice ɗoo fow. Ko fii wota on débranchoy ɗi réseaux sociaux ji waɗon ka hakkille mooɗon, ce sont tous des menteurs. So on ndaari ka commentaire ji, troll ji maɓɓe ɗin haray no arde waɗa ɗun ɗon. Waɗa kirɗu koy koy ɗon. Wi'a ko ɓe ƴentitoto ɗon. O yii seede ko ɓe fenooɓe on. Donc, effort maɓɓe on fow hannde ɗoo ko ɓe woni e waɗde kon, ko fii ɗanningol men maa waɗa relation on hakkunde amen e mooɗon o bona. Une fois on yehi haa on wallinii fii ɗi réseaux sociaux ji, on heɗitaaki men, on araali ɗoo humpiti ɗon, hannde kan non haray CNRD waawi combat on. Donc, tout ça pour vous dire, effort maɓɓe on fow hannde ɗoo, c'est comment nous décrédibiliser. Effort maɓɓe on fow hannde ɗoo, c'est de trouver les canaux ko honno ɓe yaltinirta on information mo ɓe faala jama on anndu. Effort maɓɓe on fow ko honno ɓe jonnirta on piiji ɗi hilno ɗon, hara on yahaali essentiel on, kamɓe ɓe yaada e huyre tewnde. Voilà résumé o exercice mo mi waɗi ɗoo fow pendant que live meɗen on heɓi 32 minutes. Jooni non aren e makko kanko waregol makko on non kanko Claude Pivi. CNRD no anndi waɗi bourde. CNRD no anndi franchisi ɓe feƴƴiti keerol ngol ɓe haanaano feƴƴugol. Jooni non ɗun ɗoo fii wota yewte fii muuɗum, ko maa ɓe ɗaɓɓa on information mo ɓe moƴƴinta, ɓe jonna kala ko wiyetee blogueur, communicant, activiste, kala ko wiyetee no yewtude ka réseaux sociaux ji ɗoo, blogueur, blagueur fof ƴettee jonne information. O information ɗoo, jamaa on yewta fii makko, iwa e essentiel on. Miɗo annditi fewndo polémique o wannoo ɗoo, heureusement pour moi, du lundi au mercredi, mi anndaa ko woni e feƴƴude kon ka réseaux sociaux ji. E yii ɗoo, ka mi waɗi publication men inni, piiro komo no waywa giggol komo. On fof on jalno on commentaire ɗon, kono on faamaali ko ɗum on commentaire waɗira. O yi'i ɓay kanko Dumbuya o yalti, o waɗi o vidéo makko ɗoo. Ɓe tewi pas, ɓe waɗi vidéo on séquence on kun juuta. Fii yo ɓe accu ɗon possibilité yo woɓɓe yaltu nanga wi'ugol ko maa goonga maɓɓe on yaltita. Mi filano on ɗoo ko waɗimmi en 2019 la Guinée. Histoire mo buy anndaa. Mais mi gollitira mo fii joopugol toro Alla yo taw kon ko mi woni on yettude ɗum ɗon waawa en nafude fii e waawa faamude faale suuma e miijo. Mi anndaa si ɗon anndi koy oto o inetee koy Freelander. Marque on ko Land Rover. Miɗo joginoo gokkun labbaakun haa kon. Direction makko on ko droite, ka ɲaamo, ko Angleterre kun soodanoo, goreejo an wallimmi, mi heɓi kun oto on laaɓukun, labbaakun, moƴƴa non, kesun pul fayda. Fewndo on tuma, je me rappelle, mi sikki ko entre 50 à 70 millions ko yeeyetonoo dans les années 2010, 2011. Ko on tuma mi heɓunoo kun terlen ɗon 2010, 2011. Kala non annduɗo Land Rover hino anndi hino mari système de sécurité wonɗo tellement sophistiqué, sabu ko ɓe wujjata koy kon. Hikun mari télécommande, si a tourni saabi on, si tawi na saabi maggal on jogiɗaa, naaduɗaa nder ton, baafe ɗen taw ɗe udditotaako, aray ɗe kondani. Ngal huɓɓata. Ngal otowal kun télécommande un kun dekooni ɓay kun boni, mi gaari ngal en 2013 ou 14 ni, mi voyage. Ngal otowal ɗoo, ngal acca e garage binde ka RTG. RTG on ɓay aroyi raɗoyagol yimɓe ɓen, ngal ittoya ka garage RTG ɗon, ngal naɓa e parc Terlen Koza, ngal gaaroya ton ka duwa yoɓeede chaque mois. Parc on ko mawɓe wonɓe Madina, maaketeeɓe Alhaji Muktar jeyi parc on. Mi wowla innde maɓɓe nden parce que ɓiɗɗo maɓɓe hino fewndo ni Terlen Allemagne. C'est pas ça le plus important. Ko mi faalaa yaltindinde kon e sujet o. Mi jonnay tun woni référence fii o annde na piyun ko mi woni e feffindaade, mi woni e yewtude ɗo. Ngal otowal ɗo tawi ngal huɓɓataa sabu kun télécommande ɗun ɗon, donc ngal pooɗaa ngal naadaa e nder o parc ɗon. Parc wonaa ɗo ngal wonaa yoɓaneede fii muɗum on chaque mois. 2019, mi décidi, mi yahi Lagine, mi geri, mi heɓi télécommande ndun, yahu déverrouiller on clé ɗon, tawa hannde kadi programme e piiwun kun tawata ko appareil un tun ƴettata branche e maggal en quelques minutes, reprogramme, itta on code ɗon, programme clé goo, tawa ko on télécommande ɗon hannde kadi tournata ngal. Très content, je débarque en Guinée, yo mi yahu mi yahana ngal otowal. Min ari Cosa, ka on parc wonnoo ɗon, min ɗaɓɓitiri huunde ngal otowal alaa nder ton. Responsable ɓe ɗon fof lannda wonnooɗo ɗon on, chef de parc on tawi o viranooma. Min geri haa min hendi numéro ɓen mawɓe, jeyɓe on parc ɗon, mi noddi ɓe ka ɓe on ton, min yewtidi, ɓe jaabi lan ɗin ɗon mi yiltotaako e muɗum. Bref, ngal otowal ɗo déclara hannde kay wonnema ngal otowal ɗo ngal majji, ngal wujjaama, ngal yeeyaama, ngal waɗaama goɗɗo annda. Mi yehi ka Prorail, mi porti plainte fii ngal otowal ɗo. Kono mi ndaari si mi puusi naata e jooni responsabilité familiale yalta e maggal. Ka mi dari ɗon ka Prorail, miɗo yewtideede, mi yi'i gonngal wawungal o maggal exactement no dari nokku goo ɗon. Même couleur, fusɗe seeɗa kanji ɗiɗo. Ko mon e wolde ɗo kon non, no gasa jeyɓe ngal otowal aray ka live ɗo, ma yaltoyay témoigna ko ko mon e wolde ɗo. Ɓay mi yi'i ngal otowal Freelander wal, mi hocci taw welo welo, parce que otowal a wujjaangal ngal. Alaa non tawi kaas ka mi yahaali ndaarugol, so mi waawa yiide ka ngal otowal démonta. Kon tuma mi anndi kaas ina woodiri ara terlen, terlen kagbelere ndin ɗo, alaa ka mi yahaali. Miɗo dari ni ka mi miijata mi ngal otowal no dari. Na de ngal feƴƴude, ngal dari. Mi ari mi ɓatii ngal otowal, jogi wonɗo ngal doginde on ko pullo. Wowlo dow pulal, mi ari mi tawi mo, mi hiwri mo haa gasi. Mi ndaari nder maggal on exactement kangal e ngal otowal an, a fusɗe seeɗa. Différence on gootum ɗe seedi, otowal an ngal kangal hari ngal mara toit ouvrant, ngal udditata dow on, ngal ɗa non tawi no mari. Kono hakke ma ko tawata mi waɗi ka hakkilan ko otowal an ngal ni, mi nangi ngal, mi ƴetti ɗon téléphone on, pendant que miɗo yewtinde jom maggal fii wata o dogu, mi câble ɗon direct, mi noddi bak mo annduɗon on hino ka ɗuma ɗon ka Prorail ɗon. Min noddi on ɗon direct, ɓe dépêche ɗon agent jo pendant que no yewde o yam ɗo faminde otowal makko ngal no laba haa ɓe gardiiɓe ara men nanga mo. Mi ndaari mi yi'i toit maggal on dow ton on na oto an woni. Kono tellement que mi hooli ko otowal an ngal ni, o ƴetta naɓa. Min hewtoy non malheureusement aussi pour lui, o landa kaydiiji maggal, tawi otowal ngal wo yeeyɗo ma ngal on wo o maayi. C'est-à-dire comme par hasard, c'est-à-dire explication makko on ɓay min hewti yeeso gardiiɓe ɓen fii o wowlu fii ngal otowal, o inni yeeyɗo mo ngal on o annda. Landa ha, c'est-à-dire flou wonnooɗo e muuɗum on, ɗum ɗo fof ko fii yeetagol on honɗum. Ka mi yi'unoo ɗon o trou, mi anndi ngal otowal an ngal alaa o trou, ɗum ɗo yoniino fii yo mi anndu na oto an on ni. Kono hakke ma ka tawata miɗo waɗi ka hoore an ko otowal an ngal ni, mi nangi ngal ko ngujjo an on ni, certainement ɓe yehi ɓe tufanoyi ngal, ɓe waɗi on trou ɗon dow, ɓe modifie ngal fii wota ngal anndi to ko ɗum waɗi si ngal circulude avec la même couleur, ko plaque on tun, c'est hay plaque je ɗen tawi fayda ko gootum. Pour vous dire. Numéro châssis majje on ko piiji ɗiɗi woni ko seedi e majje, pour vous dire. Kono mi yaltiniri o information ɗo ko hollugol on. Si goɗɗum hiɗa faalaa yo waɗu, a hikkini yeeso ɓernde nden faale on, hannde kadi suumete miijo on. Hannde ɗo on fop hiɗon faalaa si goɗɗo ari waɗani on ɗo live inni on kaari nawni, kaari maayi, kaari nanngaama. On tefata hannde kadi ardingol hakkil, ɓay ko ɗum ɗon faala ɗon, on tefata o ko woni e wolde ko goonga ko fenaande on hooloto. On partage kadi. Kono si goɗɗo ari inni on ɗon no, attention. Min na on information mi jogii dey. Min ko mi humpitii kon ko huunde kaari, o yiɗataa, o faaletaake. Arten non e makko kanko ɗo, PV Zena. O yi'i o publication mo waɗi, o inni Dieu, pardon, pardon, pardon. Mo fewtude, kañum, Numuruudu. O inni wo ta grâce et ta délivrance. Fewndo o waɗi o publication, o yi'i no windi ɗo 2 jours gibi waɗi kono wanno o publication tun, mi captiri publication o. O publication, mi sikki ko waɗi mo ko terlen le 24, 25, terlen hakkunde ɗon haa terlen le 28 o waɗi o capture makko. Mi sikki le annonce on fii PV ko waɗi ko terlen le 5 ou le 6. Ka anndugol an wondema ko honno système Seeku o woni e gollirde, miɗo anndi oo ɗoo jiwo himo waɗde o publication ɗo, piyun kun tawata o heɓata. Fii honɗun si mo faalaa o wi'ay Mamadi est le plus beau, si mo faalaa o wi'ay le CNRD ils sont les plus gentils? Na ɗun ɗon sanzata wondema Mamadi no anndi ittoowo mo on ka laamu ko ɓiɗɗo oo ɗoo on. Ɓay tun non oo ɓiɗɗo makko ɗoo collaboraali, oo ɗoo jaɓaali yaltitugol. Ndaaraali ko tawata baabe mun nanngaama jaɓi udditugol couloir de négociation on. Si ɓe faalaa luttuɓe ɓen fof ɓe yaha ɓe sujjana mo kanko Mamadi, ɓe accitataa mo. Ça, c'est un. Deuxièmement, ɓay tun ko yimɓe wonɓe artirde système Seeku on. Fewndo Seeku Tuure goɗɗo naadeteno ka kambuwaaro o soke. Hara mo maapi, mo nawni. Ɓeynguure makko nden adda ñaametee, ɓe inna waawataa mo yiide. Ɓe aana, ɓe inna men faala tun humpitaade ko honno wa'i woni alhaali makko on, ɓe inna himo e jam, mo wuuri. Ɓe inna seedee on lunette je makko ɗe o wondi ɗen ka nder hôpital, ka nder prison ga ɗe fusi. Ɓe yaltina ɗen lunettiije, ɓe holla ka ɗe fusi kon, hara le ko ñande ɓe wonnoo mo e piwde ɓe fusi ɗe, maa ñande ɓe wonnoo mo warde ɓe fusi ɗe. Ɓe inna lunette je makko ɗen no fusi, himo hatonjini e lunette je kese, addanee mo ɗen. Ɓeynguure nden doga moƴƴinoya lunette je adda jonna ɓe, ɓe jonna mo. Ɓe naada ɗe nder ton de ɓe inna ɓe jonnii mo. Ɓe aroya ɓe inna huunde kaari mo hatonjini mo, c'est-à-dire kala ko o faalaa kon nder ton wowlee, ɓe henndoo ɗun ɗoo ɓe ñaama. Hara on maayiino surranooma, maa maayiino neeɓi, kono ɓe alaa wowlude ɗun ɗon. Ko ɓiɓɓe Seeku non arti ɗoo, ko laamu Seeku ɓe woni e artirde ɗoo. Onon si ɗon anndi ɗun ɗoo, on tanƴinoto, sifa no mi wowlirnoo e live an goo ñande goo, wondema dictateur naa yaa inno a collaborada e makko. Ñande mi fewtunoo min ni, onon wonɓe e sikkude ɓen wondema ko si men dartaaki, men daɗa, onon kadi daɗon. Dictateur naa non, dictateur ko anndi o ko ukkeede yiite mum. Dictateur jogaaki siɗɗo maa fii yaa collaboru o accita on. Ko o jogori on ko fii no laamu makko ngun tabitira. Ngun non laamu fannimanti o hoolaaki ngu tabiti, il est prêt à tout faire. O leçon ɗoo en fof hiɗen haani mo faamugol annden, naa accitugol men ngoo cippiro dandata en. E ko ko waɗi kon non e famille Pivi on ɗoo wonanii en leçon. Donc, mine de rien, y a du positif e ɗun ɗoo. Sa fille s'est battue dignement. Et elle a défendu son père. Janngo e janngo goɗɗo wi'oytaake Pivi est maintenu en prison parce que son fils Verni a refusé de collaborer. Non, sa fille a fait l'inimaginable. Elle a défendu, elle s'est soumise, elle a même soutenu ce qu'elle ne soutenait pas il y a quelques jours. Pourquoi? Pour que la vie de son père soit sauve. Pour que la vie de son père soit préservée. Mais le CNRD, puisque c'est des sans scrupules, ils n'ont ni foi, ni loi, ni principe, ni parole. Ça n'a pas empêché qu'ils ont fait du mal au papa de l'autre. Et vous qui êtes là aujourd'hui en train de penser que le CNRD, c'est des hommes de parole, non. Le CNRD, c'est tout sauf des hommes de parole. C'est des bandits, c'est des criminels, c'est des hors-la-loi. En un mot, c'est des brigands. Et le brigand, qu'est-ce qu'on fait avec le brigand? On ne collabore pas avec le brigand. On ne marchande pas avec le brigand. On ne tergiverse pas avec le brigand. Le brigand et le dictateur, on les combat. Et on les combat par toutes les forces possibles. D'abord, à commencer par résister. C'est pas parce qu'on a kidnappé un des vôtres que vous devez lâcher le combat. Ce kidnappé est déjà un sacrifié, je l'ai dit à maintes reprises ici, que moi, je considère que tous ceux qui sont mes proches, y compris moi, nous sommes déjà des sacrifiés dans cette lutte. Je le répète encore en français. Je l'avais dit une fois en français et je le reviens encore une fois. Après que vous ayez tous constaté que le papa de Zena Pivi, malgré tout l'atalakou, malgré tous les louanges qu'elle a fait pour Mamadi, malgré l'impossible qu'elle a fait pour soutenir le CNRD, ça n'a pas empêché que le CNRD a fait du mal à son père. Ça, c'est un exemple éloquent pour tous ceux qui sont en train de cautionner et de soutenir le CNRD. Sachez que c'est le même sort qui vous attend. Sinon, comment comprendre une femme sans défense qui se plie à quatre pattes, qui se met à terre, qui devient même porte-parole du CNRD? Pendant que tout le monde disait que Mamadi est malade, elle était l'une des rares à dire que le CNRD, que Mamadi n'était pas malade. C'est la preuve qu'elle parlait avec eux. Et quelqu'un qui a parlé, qui a soutenu, a subi ce sort. Que dites-vous de celui-là qui a combattu? Que dites-vous de ceux-là qui résistent? Vous pensez que le CNRD a de l'estime pour vous? Vous pensez que le CNRD a de la considération pour vous? Non. Mamadi a trahi tout le monde. Mamadi a trahi même sa date de naissance. Mamadi a trahi même sa propre famille. Mamadi a trahi tout le monde et il trahira. Trahi une fois, trahira toujours. Les jeunes qui ont fait le coup d'État, parmi ces jeunes, Lama, le jeune qui est allé prendre le professeur Alpha Condé, il a fait une entrevue, il vous a expliqué. Colonel Pivi est celui qui avait inscrit ce jeune dans l'armée. Colonel Pivi est celui qui a inscrit ce jeune dans le groupement des forces spéciales quand il a su que ce groupement était en formation. Donc ça veut dire qu'aujourd'hui, Mamadi n'a même pas épargné le père de celui-là qui est allé mettre main sur le président. Si on ne prenait pas le professeur Alpha Condé, le coup d'État n'était pas du tout valable. C'est lui qui est allé faire ce coup d'État, qui est l'homme du match, s'il faut le dire, pour parler d'actualité. Si Mamadi n'a pas épargné, parce que Zena n'avait pas besoin de faire cet exercice de soutenir le CNRD. Seul l'effort et le sacrifice du jeune Michel Lama suffisait pour que la vie du colonel Claude Pivi soit épargnée. Cela était largement suffisant. Mieux, le sacrifice consenti par le colonel Claude Pivi, qui est allé à trois fronts, pendant que Mamadi était vagabond dans les quartiers de Kankan, pendant qu'il était peut-être enfant, lui, il partait en Sierra Leone, il est parti au Libéria. Pendant que nous, nous étions des gamins, lui, il est parti au Libéria. Il a combattu, il a été l'homme du front avec l'ECOMOG. Il a donné son sang. Si on peut dire quelqu'un est allé à la mort, c'est lui. Mamadi n'a pas tenu cela en compte pour dire le sacrifice du soldat. C'est-à-dire, quelqu'un qui n'a pas de code d'honneur ne connaîtra pas que quand on donne son sang pour une patrie, on devient exempt de tout châtiment de la part de cette patrie. Ça, c'est une règle martiale. Lorsqu'un soldat sacrifie sa vie pour une patrie, on ne parle même pas de lui, on parle de sa progéniture, sa famille. On parle de sa maison. Ses parents seront honorés, ses enfants seront honorés. Là, on ne parle même pas de lui, hein. Quelqu'un qui s'est engagé, qui s'est enrôlé dans l'armée, devient héros et toute sa famille devient honorée à cause du sacrifice qu'il a consenti. Là, c'est simple, l'enrôlement simple. Il s'est enrôlé. Quand ce dernier part au front, il revient, il devient honoré, il devient exempt de taxes, on lui donne des avantages et sa maison est décorée. Souvenez-vous, pendant la colonisation, il y en a qui sont allés comme tirailleurs, ils ont été décorés. Celui de Dalaba, même son instrument de musique a été décoré. Il avait un instrument, une sorte de violon traditionnel. Son violon a été décoré parce qu'il est allé au front. Là, Mamadi, parce que c'est un vagabond, c'est un voyou, il se permet de mettre ce dernier en prison pendant qu'il gracie celui qui était le président de la cause pour laquelle il était en prison. Et on garde ce dernier jusqu'à ce qu'il meure de torture. Je ne sais pas si vous voyez la cruauté de cette junte et le manque de logique de Mamadi Doumbouya. Là, nous ne parlons pas du parjure qu'il a fait. Vous, vous parlez de parjure. Nous, nous revenons à la source. Pour parler déjà du coup d'État, ceux-là qui ont fait le coup d'État. Parce que vous tous qui êtes en train de faire cette campagne, parler de lui, vous n'êtes que des civils. Vous n'avez rien fait. Vous n'avez fait que parler pour lui, pour qu'il soit élu, pour qu'il soit présenté comme un homme digne, comme un homme travailleur, comme un bâtisseur. Ceux-là qui ont pris les armes pour lui, pour qu'il soit président de la transition, pendant qu'il était dans un véhicule blindé, ceux-là qui ont pris le risque d'aller tirer contre leurs frères d'armes. S'il n'a pas épargné ceux-là, malgré leur sacrifice, vous pensez que vous, les Bah Oury, par exemple, parce que tout simplement vous avez été directeur de campagne, vous, les civils, chefs de quartier, maire, préfet, parce que tout simplement vous avez dit on te promet 80%, 100%, vous pensez que vous allez faire un sacrifice plus ultime que celui consenti par ces jeunes qui sont allés à la mort ? Simple question. Vous de Labé qui partagez aujourd'hui cette somme d'argent, Vous pensez que vous êtes à l'abri ? Il va vous prendre tous, l'un après l'autre. Il va simuler que c'est parce que vous avez trahi les vôtres, que sont les vôtres qui vous ont éliminé. Ce sont eux qui vont vous éliminer, l'un après l'autre. C'est la révélation de ce live. Un commando a été constitué. Il y a trois révélations dans ce live. La première révélation dans ce live, c'est que le CNRD n'a pas de scrupules, n'a pas de conscience, n'a pas de code d'honneur, et qu'après avoir fini avec vous, il va vous éliminer l'un après l'autre. Parmi vous, il y aura ceux qui seront poursuivis pour détournement, malgré ce que vous avez fait. Les charges seront maintenues pour ceux qui avaient déjà des accusations avant et qui ont constitué d'ailleurs des raisons pour que vous accompagniez le CNRD. Malgré ça, ils vont encore réactiver les charges parce qu'il n'y a pas d'argent. Ça, c'est la deuxième révélation. Les caisses sont à terre. Si on avait interdit aux médias de parler, c'est parce que les médias avaient touché trois points. La crise économique, les détournements et la question de candidature de Mamadi. Maintenant qu'il a déjà fait sa candidature, ce qu'il ne voulait pas que les médias en parlent à l'époque, pour éviter que la population se soulève contre lui, ils ont fait taire les médias. Mais il y a deux choses qui restent, qu'ils ont pu étouffer. C'est la crise économique et les détournements. Les détournements, on s'en chargera. Et la troisième révélation ou information de ce live, et c'est la meilleure des informations, la bonne nouvelle. Vous avez tous écouté la révélation faite par le journaliste, le talentueux Dietrich, Thomas Dietrich, qui est venu confirmer ce que j'avais dit il y a quelques mois sur le remplaçant gendarme de Mamadi. Et nous profitons de cette occasion pour remercier les autorités françaises. Qu'elles soient civiles, qu'elles soient militaires, nous les remercions. Nous les remercions, merci, c'est primitif, merci, même si c'est précoce, même si c'est illogique de remercier quelqu'un pour avoir fait ce que la personne devait faire, pour remercier des gens qui avaient été remerciés dans le passé, mais qui sont revenus encore dans la même turpitude, c'est difficile à comprendre de remercier la France, même si elle n'est pas revenue entièrement à de meilleurs sentiments. Mais il faut les remercier malgré tout parce que ils sont en train d'aller vers la bonne direction. Vous savez, nous avons lancé des alertes pour dire que les autorités françaises, en l'occurrence le président Emmanuel Macron, doit faire un choix entre le peuple et le groupe. J'allais dire entre le peuple et un clan, entre le peuple et un groupuscule. Heureusement, ce message a été entendu et les autorités françaises ont commencé à prendre leur distance. Parce que ces autorités ont eu accès aux vrais résultats des élections. En tout cas, nous ne parlons pas de la représentation. La représentation française, ça c'est autre chose. Mais nous parlons des autorités à haut niveau. Ces autorités qui ont eu accès à ces résultats et qui ont compris que Mamadi ne pèse rien. Ces autorités qui ont compris que le CNRD n'a aucun soutien. Ces autorités françaises qui ont compris qu'elles ne doivent pas prendre le risque de faire ce qu'elles ont fait dans certains pays où ils se sont retrouvés aujourd'hui chassés de ces pays. Nous les remercions pour cette attention, nous les remercions pour cette sagesse, nous les remercions à minima pour ce déclic qu'ils sont en train de faire. Cela ne veut pas dire que le choix porté sur Bala Samora est un bon choix. Non. Le simple fait de prendre des distances est par contre un très bon choix. Le simple fait de commencer à faire comprendre à cette junte qu'elle a très mal agi et que les valeurs françaises doivent être défendues, ça c'est déjà un bon déclic, ça c'est déjà un pas, et un pas non négligeable. Vous savez, pour aller à 1000, on commence par un. Pour aller à 10, on passe par neuf. Pour aller à 100, on passe par 99, et ainsi de suite. Donc, c'est un petit pas dans la démarche, mais un grand pas dans la procédure. Cette procédure qui consiste à tourner le dos à Mamadi, à sa junte. La France ne peut pas du tout cautionner ce qui se passe en Guinée. La France qui se bat aujourd'hui, sachant très bien que les valeurs occidentales ne collent pas avec ce que Mamadi est en train de faire, doit prendre ses distances de ces voyous. La France ne peut pas dire qu'elle combat le narcotrafic et en même temps être copain-copain avec Mamadi Doumbouya. Mamadi Doumbouya, c'est un repris de justice. Mamadi Doumbouya, c'est un narcotrafiquant. Mamadi Doumbouya, c'est un délinquant. Mamadi Doumbouya est tout sauf un être humain. C'est pourquoi d'ailleurs l'armée française, la Légion, malgré que ce soit la Légion étrangère, s'était débarrassée de lui. Et bientôt, dans les jours à venir, vous allez voir les révélations qui vont sortir. Bientôt, les médias, après la propagande de communication et de manipulation que ce cabinet de communication est en train de faire pour elle, la presse va se réveiller. La presse va comprendre qu'elle est sur un mauvais chemin. Avez-vous remarqué la proximité entre certains articles et la coïncidence de certains mots employés quand des presses sont en train de parler ? Vous avez vu Ousmane Gawal qui est allé sur un plateau de télé parler. Mais vous avez remarqué que Nidia, malgré son objectivité, n'a pas fait mention à la fois ni du décès de Claude Pivi, parce que lors de son passage, Claude Pivi était déjà mort en prison. Mais puisqu'il était question que ces points-là, on ne les touche pas, on n'a pas parlé du décès de ce monsieur en prison. Avez-vous remarqué que la journaliste a délibérément, malgré que c'est elle habituellement, et ça déjà c'est un clin d'œil parce que c'est elle qu'on évitait. Quand il était question du passage des membres de la junte, c'était pas Nidia. On insistait pour ne pas que ce soit Nidia. Parce que Nidia, elle, elle pose les bonnes questions. Nidia, elle les colle. Mais cette fois-ci, puisque les deux étaient bippés déjà d'avance, elle n'a pas fait cas de la faible mobilisation. J'allais dire du boycott. Elle n'a pas fait cas. Pourquoi ? Parce que c'est une politique qui est là. Celle de négocier l'entrevue avant le passage et de dire les points sur lesquels il faut parler. Le Rubicon à ne pas dépasser, c'est celui-là. On ne parle pas de ceci, on ne parle pas de cela. Les autorités françaises, leur réveil, c'est à ce niveau, justement. Nous ne demandons pas à ce que vous nous soutenez dans ce que nous sommes en train de faire. Nous réitérons encore une fois, tout ce que nous vous demandons, c'est de ne pas soutenir l'injustice. Et à ce niveau, ça commence à aller. Maintenant, revenons à ce choix qui serait celui qui est porté sur Bala Samora. Nous vous laissons votre cuisine à vous la gérer. Mais si vous vous rappelez, en 2024, aux alentours du mois de février-mars, vous aviez encore un autre choix sur Idi Amin. Mais vous-même, vous avez vu que Idi Amin, en faisant un sondage, ne faisait pas le poids au sein de l'armée. Alors, tout ça pour vous dire que tous ces choix que vous êtes en train de faire pour le moment, si vous voulez vraiment à ce que les choses puissent aller, faites le choix du peuple. Vous avez vu ce qui s'est passé au Madagascar. Vous avez vu ce qui s'est passé partout où vous avez eu des difficultés. Le pouvoir appartient au peuple et ce n'est qu'au peuple qu'il faut faire référence. Vous organisez des élections pour savoir la volonté du peuple et vous les respectez. Mais comment se fait-il qu'en Afrique, vous voyez des élections, des mascarades d'élections s'organiser et vous mettez de côté ou vous banalisez le choix du peuple ? Cette abstention, ce boycott était déjà un signe indicateur, révélateur du choix de la Guinée, du choix du peuple de Guinée. Alors pourquoi risquer d'aller soutenir une junte, soutenir un homme que vous-même vous avez vomi, vous-même vous avez rejeté, vous-même vous avez banni de vos rangs ? Est-ce une façon de dire que le déchet que nous ne voulons pas, nous allons vous l'imposer ? Si vous, vous avez trouvé que Mamadi était un déchet au sein de la Légion étrangère, vous pensez que nous, Guinéens, nous allons accepter maintenant ce déchet ? Vous pensez que le peuple de Guinée va accepter ce déchet ? Sinon, comment s'en prendre ? Pourquoi d'ailleurs s'en prendre à une femme militante ? Tout simplement parce qu'elle a refusé de céder. Pourquoi ? Est-ce que dans vos codes de famille, est-ce que dans vos valeurs morales, les valeurs occidentales, est-ce que vous vous en prenez à une femme ? Fût-elle une femme criminelle, est-ce que vous vous en prenez à elle de la même façon que vous pouvez vous en prendre à un criminel masculin ? La réponse est non. Nous vivons en Occident, nous connaissons c'est quoi la différence, malgré qu'on parle d'égalité d'hommes et femmes. Vous savez que la femme a un traitement. Vous savez que la femme a certains privilèges quand il s'agit des crimes. Et là, vous voyez cette femme-là qui a été kidnappée, C'est une femme responsable d'un parti politique. Elle n'a pas prôné qu'on prenne les armes. Elle n'a pas détourné. Elle n'a pas du tout jeté de cailloux. Rien absolument. Et vous voyez ces criminels prendre cette femme qui est mère de famille, on l'emprisonne comme ça. Et c'est vous qui parlez de droits de l'homme. C'est vous qui dites que ce qui est en train de se faire en Ukraine, c'est une violation du droit international. Ce qui se passe au Venezuela, c'est une violation du droit international. Et le droit international commence d'abord par le droit local, le droit d'un pays, dans un pays. Parce que international, on parle de nation, c'est ce conglomérat de pays. Pendant que dans un petit pays comme la Guinée, on est en train de violer les droits de l'homme, vous n'en parlez pas. Alors tout ceci pour dire que le CNRD vous a envoyé des invitations pour que vous soyez à l'investiture de cette mascarade électorale. Le peuple de Guinée, par ma voix, vous dit ceci. Le président Alassane Dramane Ouattara a été réélu pour un quatrième mandat en Côte d'Ivoire. Le président Emmanuel Macron n'est pas allé. Il y a eu l'investiture au Sénégal. Le président Macron n'est pas allé. Il y a eu par contre l'investiture au Gabon d'un putschiste. Le président Emmanuel Macron y est allé. L'observation et l'attente de tous ceux qui sont observateurs aujourd'hui, l'opinion en un mot, c'est de regarder si le président Emmanuel Macron viendra, après avoir boudé deux élections présidentielles, qui ne sont pas des élections issues d'un coup d'État militaire, c'est-à-dire le Sénégal et la Côte d'Ivoire, mais que lui, le président Emmanuel Macron, vient la deuxième fois de suite pour assister à l'investiture d'un criminel, pour assister à l'investiture d'un brigand, pour venir assister à l'investiture d'un ancien militaire qui a fait un forcing, qui a pris des armes contre une institution républicaine. Si la France cautionne cela, nous allons sur tous les toits discréditer le président Emmanuel Macron sans nous gêner pour montrer que sa politique étrangère, c'est une politique lâche. Nous le disons sans ambages. Vous ne pouvez pas faire des sommets pour dire que vous voulez défendre les valeurs occidentales. Vous érigez contre ce que le président Trump est en train de faire en allant ou en voulant annexer un pays. Pendant ce temps, le président démocratiquement élu que vous êtes, vous allez à l'investiture d'un putschiste qui a violé tous les codes de droits de l'homme pour s'installer au pouvoir. Vous auriez envoyé un très mauvais message et cela va se répercuter sur votre base française. Cela entachera votre crédibilité de la même façon que l'erreur que vous aviez commise au Sahel en allant soutenir un putschiste qui est le président du Tchad. L'histoire vous observe. Tout le monde vous a à l'œil. Si vous venez ou vous faites représenter par une haute autorité, comme c'est le souhait et la démarche, la volonté actuellement du CNRD, qui est en train de faire des pieds et des mains pour que vous soyez présents, parce que sans votre présence à cet événement, ils n'auront pas ce caractère solennel de l'événement. Et ils comptent sur vous pour venir à ça. Si président Emmanuel Macron, la France s'associe encore une fois, nous aurions compris que vous n'êtes en train que de jouer avec les messages et les alertes que nous sommes en train de vous envoyer. Je récapitule encore une fois. Le président Emmanuel Macron est allé à l'investiture du président du Gabon, qui est un putschiste, malgré tout, qui s'est imposé, mais qui a fait des réformes qui ne sont même pas comparables à ce qu'est en train de faire Mamadi Doumbouya en Guinée. Vous avez soutenu un putschiste qui est le président du Sahel. Vous avez estimé que le président avait fait le bon choix en défendant la sécurité au Sahel. Cependant, ce même Sahel, vous avez combattu deux autres putschistes, trois d'ailleurs pour être plus exact, le président du Mali, le président Goïta, le président du Niger, le président Tiani, et le président du Burkina Faso. Vous les combattez comme des parias. Vous estimez que ce sont des régimes qui ne sont pas du tout fréquentables. Et si vous venez à cette investiture après avoir trouvé des arguments pour ne pas venir en Côte d'Ivoire, après avoir trouvé des arguments pour ne pas venir au Sénégal, si vous venez vous faire représenter en Guinée par vous-même ou par une autorité solennelle, ça veut dire que vous avez fait le choix de l'ambivalence, vous avez fait le choix de la contradiction, vous avez fait le choix de l'incohérence en venant en Guinée. Si, comme vous avez si bien dit, que vous ne voulez plus avoir de liens avec ces putschistes, voyant la destination qu'ils ont, voyant la stratégie, voyant le comportement qu'ils ont, alors dans ce cas, allez jusqu'au bout. C'est tout ce que nous vous demandons. Nous vous demandons pas de faire de l'ingérence. Ce n'est pas à la France de faire le combat à notre place. Ce n'est pas à vous. Mais ce n'est pas à vous de faire le travail de la junte. Ce travail de la junte, c'est quoi ? C'est de les rendre fréquentables et de faire d'eux un régime constitutionnel. Mamadi a fait un putsch, il a fait verser du sang contre un président, fut-il mal élu, mais un président de la République qui a fait 40 ans de carrière en matière politique. Il s'agit du président Alpha Condé. Si vous êtes en train de faire des démarches pour que le président Bazoum soit relâché et rétabli dans sa fonction, vous deviez faire de même pour le président Alpha Condé. Si vous n'avez pas fait pour l'un, ne le faites pas pour l'autre. Au même moment, si vous avez vu que ce président, vous l'avez pas assisté ou soutenu pour qu'il revienne au pouvoir, vous ne pouvez pas soutenir son successeur ou celui qui veut succéder à sa place. Parce que chez nous, les Guinéens, cela ne sera pas du tout possible. On ne peut pas mettre de côté le président Alpha Condé, le président Cellou Dalein, le président Sidya, et penser que ce 80, 90 pour 95% de l'électorat guinéen peut accepter que Mamadi soit président. Ça, c'est hors de question. Ça ne marchera pas. Maintenant, à vous de faire votre choix. C'est à vous de prendre le risque. Si vous vous entêtez, vous allez subir pire que vous avez subi au Sahel. Ce n'est pas une menace, c'est une prévention que nous vous faisons. C'est une annonce, c'est une information que nous vous passons. S'il y a une prémonition de Sékou Touré qui se réalisera, c'est celle de dire que l'impérialisme trouvera son tombeau en Guinée. Et si vous êtes ces néocolonialistes et ces impérialistes, en pensant vous installer, vous allez être chassés partout dans le monde. Aujourd'hui, l'Europe est réduite à sa plus petite expression par les États-Unis. Pourquoi ? C'est cette politique de voir que vous n'avez plus de poids même dans vos anciennes colonies. La France est en train de faire de la, les États-Unis font de l'expansionnisme. Les États-Unis sont en train de reconquérir l'Amérique du Nord. Pendant ce temps, l'Europe est en train de perdre de la place. Alors que c'est simple, avec nous, nous ne pouvons pas être en Occident et faire en sorte que les intérêts de l'Occident ne soient pas défendus. Ça, c'est hors de question. Ça, c'est même pas imaginable. Alors, dans ce cas, soutenez ce peuple en soutenant les valeurs que ce peuple-là aspire à avoir. Soutenez la volonté du peuple comme vous êtes en train de faire pour la volonté de vos citoyens que nous sommes, parce que nous sommes aussi des citoyens occidentaux. Et contrairement à Mamadi, nous avons épousé les valeurs occidentales et nous voulons que nos pays africains aussi adoptent ces valeurs occidentales. Pendant ce temps, Mamadi a vu comment fonctionne l'Occident, mais il est en train de faire l'exact contraire des valeurs occidentales. En somme, Mamadi, malgré le fait qu'il soit l'époux d'une gendarme, malgré le fait qu'il ait subi une formation militaire française, malgré le fait qu'il ait la nationalité française, malgré le fait qu'il ait vécu en Occident tout ce temps-là, n'est pas en train de véhiculer ces valeurs qu'il a acquises, ces formations qu'il a acquises, ces comportements nobles qu'il a acquis au niveau de l'Occident. Il est en train de faire un comportement moyenâgeux en Afrique. Et vous, vous voulez vous associer à ça. Vous pensez que celui-là a été un bon élève pour vous ? Vous pensez que lui, c'est un bon ambassadeur pour la France ? Vous pensez que vous, Occidentaux, vous allez briller en soutenant des gens moins que rien comme Mamadi et sa junte ? La réponse est toute simple. Vous êtes en train de vous faire harakiri tout seul et vous êtes en train encore de vous décrédibiliser. Et lorsque vos pays seront en déroute ou vos anciennes colonies seront en déroute comme ça, c'est ce qui ouvrira la porte à d'autres qui saisiront l'occasion pour venir prendre ces armes. Si aujourd'hui le président Trump est en train de parler de l'annexion du Groenland, c'est parce qu'il veut profiter de l'injustice que les autochtones groenlandais ont subie de la part du Danemark pour dire que nous, nous pouvons vous offrir mieux. Et donc, si nous allons par analogie, si vous, ancienne métropole, vous vous comportez mal envers les citoyens de cette ancienne colonie, le premier qui viendra pour faire une offre à ces anciens colonisés sera applaudi comme le Messie, comme la Providence. Cela ne vous suffit pas pour comprendre que vous êtes en train de parier encore sur le mauvais cheval ? Cela ne vous suffit pas pour comprendre que vous êtes, c'est les mêmes mots que nous vous avons envoyés, que je répète ici. pour que tout le monde entende, pour que l'histoire soit témoin de ces risques que vous êtes en train de prendre. Mamadi n'est pas un choix. Mamadi n'est pas une option. Mamadi, c'est une poubelle. Le CNRD, c'est une poubelle. Ni au sein de la population, ils sont aimés, ni au sein de l'armée, ils sont aimés. Vous connaissez mieux que nous, vous qui avez été formateur au sein de cette armée, vous avez vu que c'est tout sauf une armée, c'est de l'indiscipline. Mamadi veut instaurer sa propre armée dans un pays où l'armée n'a pas combattu pour que l'indépendance soit obtenue, mais la première armée que ce pays indépendant a formée, c'était la crème des crèmes. Le président feu général Lansana Conté avait préféré quitter ses avantages au sein de l'armée française pour se retrouver en Guinée, pour bâtir son armée. Ce n'est qu'après, quand il y a eu divorce entre la France et la Guinée, vous avez rappelé vos agents, vous avez rappelé vos formateurs, qu'il y a eu cette culture de Sékou Touré encore que vous avez, vous, produit, pour que lui, il ne prenne que les criminels, les mauvaises graines pour les mettre au sein de cette armée. C'est en ce moment que les choses se sont détruites. Et vous avez observé ça. Vous n'avez rien dit. Et le CNRD veut faire revenir ce comportement de Sékou Touré, ce régime sékoutouréiste. Je vais vous montrer cette image. Mi holla on ɗo ngo mbodo ɗo, yaafo ɗon. O yi'i CNRD ko ɗum ɗo kañum kadi woni ko addani on ɗo, ka ɓe faala on manipulude. Mi holla on ɗo o image. O yi'i o ɗo, ko ngi lingi ɗo kañum kadi ɓe jonni on, pendant que live on heɓi 1 heure 11 minutes. O yi'i ɓee ɗo bandiraaɓe, ɓee ɗo neeniraaɓe meɗen nangaaɓe ɗo naɓa ko militant ɓe responsable ɓe UFDG. Mi yi'i post mo Alaji Sellu waɗi on fii ɓee ɗo. Comme d'habitude, no o yawirno ko Alaji condamnation. Il a condamné, il a exigé à ce qu'on la libère. Ça s'arrête là, lanni. Ko ɗum ɗon kadi ɓe waawi goy, ko ɗum ɗo UFDG waawi. UFDG jogaaki pinkay, UFDG jogaaki soori ko ima waɗa ɗum. UFDG militant ɓe muɗum ɓen ko hakkunde ɓen taw ɓe cippiri haa ronki. Ɗin dammi tawɗi ɗin ɗi waɗino hito haa ɗi oolinoke haa ɗi ronki, ɗi deƴƴi. Si min ni non dammi hinaa ka hoyre. E ɓen tawɓe ɓen ɓe cippiri ton haa tawi ɓe ronki ɓe yalti, ko ɓee ɗo tato woodi. Ko ɓe waawi kon ko en fop waddata e mum. Kono mi faalaa yaltintinde. Ɗee balɗe ɗoo kadi o yewtay fii ɗum ɗoo, on wowlay fii ko tawata kon ɓe ƴetti passeport diplomatique ɓe jonni ɓee ɗoo ɗiɗo. En wowlataa fii gibi ka ɓunndu ka fuɗɗii ɗon. Alaji Sellu ɲaama avion wal Air Guinée. Alaji Sellu détourna terrain. Kono Alaji Sellu yaltinaama e suudu muuɗum, kaɲum e Sidiya, nduu suudu Alaji Sellu liɓaama, lekkol darnaama ɗon. Ɓunndu ndun ko ɗon, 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 ɗon tan. Yiltitoɗen ɗon. Alaji Sellu yehi ka jananiri. Ari resansagol fii yo winde e élection ka tawata ko ɓe candidat. Ɓe salanaama windagol e on fichier électoral. Goɗɗo mo tawata na Guinéenjo few, landike passeport diplomatique jonnaama. Alaji Sellu non fewndo ɗoo ni passeport maɓɓe on expiri. Passeport maɓɓe diplomatique on expiri. Mi sikki ko passeport ordinaire on ko on heddi expiraali ni. Ɓe waɗi demande fii yo ɓe jonne passeport, ɓe salanaama. Ɗum ɗo mi anndaa si ɗon humpitii ɗum ɗon. Si source mo mi jogii on ɗo, o fenaali, Alaji Sellu passeport muɗum on expiri. Ɓe waɗi demande fii yo ɓe renouvelane passeport, CNRD sali ɓe waɗande passeport. Jooni non ɓee ɗoo kañum ko Américain ɓe. Ce qui n'est pas mauvais. Ko nationalité mo tawata menen kadi men ari men landike citoyenneté ji ka maɓɓe men jonnaama. Kono men araano tun men naati États-Unis parce que ko men star ɓe, ko men journaliste ɓe Afrique, men ari men hewti ɗo tun ɓe inni jonne men passeport, ɓe jonni men. Na de a wi'ugol ngol passeport diplomatique on, passeport simple. Men araali tun men hewti ka leyɗe men jonna. Ɓee ɗoo non, Américain ɓe, ɓe ari ɓe hewti, ɓe hewti tun ka leydi ɓe jonnama. Kono o yi'i puutooru maɓɓe ndun, o yi'i leppi maɓɓe on ɗo. O yi'i ɗum ɗo, o yi'i o manipulation ɗo. Ko ɗo ɓe jonnata on yewton fii ɗum ɗo, critique on ɗum ɗo. On wowlataa fii essentiel wondema Mabori nanganooma. Alaji Sellu liɓanaama soore. Ɗum ɗo fof ko rewi kon fof e Alaji Sellu wowletaake. On andi ko mi faalaa wiide o live ɗo? Si tawi ko ko wonɗen yaltude endiñoɗen ɗo, ça ne changera rien tawi waɗu. Ko ko yalteten ɗe balɗe ɗo fof, kañum kadi sonke wowli fii ɗum ɗo on, ko ɗin liƴƴi ɗon CNRD woni en e jonnude sa'en ɗin ɗon. Ko ɗe ƴi'e ɗo ɓe woni en e jonnude ŋoñoɗen. Ça ne sert à rien ye yaltu critiquer. Ça ne sert à rien ye yaltu inne en heɓay goonga. Ça ne sert absolument à rien. Ɗum ɗo fof ko honɗum mi faala en résumande pendant que eɗen yewtude ɗum ɗo, CNRD no mari difficulté ji tiiɗuɗi ɗi tawata on anndaa onon fii muɗum. No tawa e ɗin difficulté ji détournement waɗaaɗo e nder o campagne ji ka ɓe waɗi ɗo ka tawata opérateur économique ɓe ɓiiri mbuuɗi haa heɓi ɗi ƴetti jonni ɓe inni no jaɓe ɗi mbuuɗi ɗo waɗire o campagne moɗon. Ɗi mbuuɗi ɗo jonna yimɓe ɓe hendi ɗi ɓe ñaami ɗi pak ɓe détourni ɗi. Labe ni 1 milliard. On anndi non ko woni 1 milliard? Ko 100 millions. Tuma woni laabi 10, ko ɗum woni 1 milliard franc guinéen. Ɗii ɗoo naɓaa Labe. Esiraawo makko kanko Mori Konde, yetteteeɗo Sumano, jonnaa ɗii mbuuɗi ɗoo kanko tun e wi'a. Informateur men heɓi en kanko tun o ñaami 800 millions. Goɗɗo sustaarde non suta mo wowla fii mum. Mori Konde wowlanaa ɗoo wi'a, a anndaa ko esiraawo Mori Konde on non? An anndaa ko famille Sumano en on non? Anndaa ɓen makko Sumanoojo? Ta wowlu fii ɗin. Jooni non kamɓe ɓe darnanii mo teere, mi wowlanii non fii ndun suudu darnaandu ndun ndu tawata ɗon, mi yeetike on ko hombo kañun kadi walli ɓe fii ndun suudu haa ndu darna. Haa ndu soodaa ɗon, teeren on soodaa ndu darna. Mi yeetii on on teeren ka ndun suudu darii ɗon, ko ministre jo hombo jeynoo ndun suudu. Yahaama ka Alaji Badru, inno ɓe yewtaa fii politique, kono ko ɓee ɗoo habboraa yo waawu fewtude mo kanko, ɓay ko kamɓe tun waawi suusude mo kanko noddugol mo. On ɗon Sumanoojo ara yewta fii muuɗum. Ɓe yiɗi kamɓe ɓe wowlataa fii politique. Puisque ɗoo ɓe tuusaama e ɓe wowlu, ko tawata kon ko ɓe senndindir, ɓe laɓɓina hakkunde ɓiɓɓe Labe ɓen ɗon, ɓe inni ɓe wowlataa kamɓe fii politique, kamɓe ko fii juulirɗe ɓe anndi fii muuɗum. Alaji Badru ko ɗum ɗoo jaabii ɓe ton. Jooni non, si tawii ko sariya wonaa yaareede, 1 milliard duwanooɗo jonneede sukaaɓe Pita ɓen, sukaaɓe Dalaba ɓen, sukaaɓe Labe ɓen, sukaaɓe kala ka innaa ɗii ɗoo ɗi naɓaama fii muuɗum, ittindirɓe mbuuɗi tawi ko yo sadaka waɗe, yimɓe ɓen ittindira fii yo ɓe heɓu ka ɓe ñaama. Yaltuɓe waɗi o campagne ɗoo ɓen, ko kamɓe ɓiɗi mbuuɗi fii yo ɓe yaltu ɓe waɗa o couverture mo ɓe waɗi ɗoo on fow. 1 milliard jonne goɗɗo hen ɗoo ɗi pakko o ñaama ɗi. On waawi onon faamude ɗum ɗoo? Ɗum ɗoo CNRD on nanataa no wowla fii muuɗum. Koy ɓe jonnu on, ɗi ƴetton wowlon fii mum hara ça sert à rien. Ɗum ɗoo non kadi mi wowlanaali on koy fii on immo yaha on innon hiɗon exiger mbuuɗi yaltu. Ko hakkunde maɓɓe ton kamɓe, ça nous fait ni chaud ni froid. En haajaaka e muuɗum. Kono eɗon anndi ni au niveau de certains directoires, ka ɓe innunoo yimɓe ɓen yoɓu mbuuɗi ɓe remboursay ɓe. Au niveau de l'étranger et dans le pays, ɗon anndi ni no woodi mbuuɗi ɗi ɓe ñawli. C'est une information mi woni on e jonnude ɗoo. CNRD noddi dans certains, kono ɓe innata ɗum, kono ɓe noddi directoire, directoire, ko ɓe noddata ngo directoire ji maɓɓe ɗin. Que ça soit à l'étranger, que ça soit dans le pays, ton la Guinée on, wano ƴetta ɗoo misal. Ɓe inna Mamou, directoire kaariiji on mbuuɗi alaa. Jooni non, gouvernorat Mamou on, min jogaaki mbuuɗi ka min jonna on fii waɗugol campagne on. Yiide e njulaaɓe Mamou ɓen, min ni non Mamou, gouvernorat Mamou on, région Mamou on. Yiide e ɓe annduɗon ko opérateur économique jeyaaɓe Mamou, noddire gooto gooto yo ɓe ñawlu on mbuuɗi. Si min feƴƴii ɗoo on, min remboursay on parce que mbuuɗi no duwa arde si min gaynii tun, min validii élection on. Min waɗii investiture on, mbuuɗi aray ɗi min yoɓita taw. CNRD ko nii ñawlori woɓɓe. Ɓen non hannde ɗoo ɓe suusataa yawde e CNRD, ɓe ƴanta CNRD addee mbuuɗi ɗi foddunoɗon men ɗin parce que yimɓe ɓen inni yo men yoɓitu ɓe. Ko ɓen non ñawli ɗoo, ɓen kañun ko wi'unoo ko jonnee men mbuuɗi ɗin ɗi débloquete ɗi addee, élection ji ɗi waɗataa mbuuɗi ɗin hara araali. Ko ɗum kamɓe ɓe wi'unoo ɓen opérateur économique ɓe ɓe addu. Transporteur ɓe no tawa e ɗum ɗoo, julaaɓe no tawa e ɗum ɗoo, caisse ji local ɗin tigi, caisse impôt on, patente e taxe on, préfecture kala, ɗii ɗoo mbuuɗi rewaama e muɗum. Ɗum ɗoo fof ko fii wi'ugol on honɗum? Serrer ceinture ji ɗin moƴƴa dey dans les jours à venir. Crise ji tati no arde ɗoo. Crise ji tati ɗi CNRD suuɗi on ɗi arde. Crise économique majeure taw en termes de liquidité no arde. Mi yettaako on ɗoo solution envisageable on, parce que ko on woni stratégie no Toola yewtirta ɗoo fii wota source on anndu. Goɗɗum waɗataa tun mi yaltina ɗum e ɗum, mi yaltinta. Parce que si waɗii tun mi yaltinii, anndoto jooni source on ko homɓe e homɓe. Ko tuma tawi woni haa fuɗɗike ñolude seeɗa, luuɓi, hannde kadi ɗon si waɗoyi anndetaake ko hombo e hombo, kon tuma Toola wowlata. Ɗum ɗoo fof c'est pour préserver nos sources. Hannde ɗoo mi yeetotaako on ko honɗum woni exactement problème mo ɓe jogii on ton, mi yaltinanii on tun grande ligne ji makko ɗin. Crise de liquidité, fii yo ɓe waaw réglude on crise de liquidité. Solution mo ɓe waɗi on, mi wowlataa mo hannde ɗo. Kono problème de liquidité no arde. Un. Deuxième crise, fii enseignant ɓe ɓen. On crise no arde. Troisième crise, crise carburant no arde. Ɗo mi alaa wowlande fii crise courant on. Nde no mois de mars naata, haray sintere. Haray sootiiru courant alaa la Guinée. Mois de mars nde no naata ɗo, facture mo ɓe duwa bato on yoɓaaka taw ɗin mbuuɗi. Tedi ko ɗum si min on crise de liquidité no arde. On non crise de liquidité ɗon, elle sera une crise sans précédent. Yahee retiro mbuuɗi mooɗon ɗin ka banque fewndo ɗo, ɗo e ɓe fuɗɗaade wi'ugol ngol, si a ari ko 500 000, ko 1 million, ko 5 millions wonaɗa jonneede. Yahee retiro mbuuɗi mooɗon ɗin fewndo ɗo. So yahaali retiro ɗon mbuuɗi mooɗon ɗin ɗo, hiɗen annditi fewndo Padre ƴettuno laamu ngun en 2010, première mesure mo wi'uno wo ko PPTE, pays pauvre très endetté, yo yimɓe ɓen seeru ceinture on. CNRD seerinay on ɗo, kamɓe na ceinture on ɓe ari seeringol on ɗo. Ko keeci mooɗon ɗin ɓe ari seerugol. CNRD ko cabbi mooɗon ɗin woni arde ɓannindira ɗi, inna bon ko yon ɓiƴƴu, ko yon haɓɓu deedi ɗin, ko ɗum ɗon CNRD woni arde yeetagol on. Transporteur préparé, taxe ji ɗi ɓe yoɓinta on ɗin, vignette ji ɗi ɓe addata ɗin taw pour 2026 ɗo, vignette ji ɗi ɓe préparé ɗin ɗo, si ɓe wowloy montant on, on jiɓoyto si tawi ko camion wal wona waɗude fii mum, est-ce que voiture. Ɓe camion je ɓen on jiɓoto si tawi ko avion wal wona waɗaneede taxe, est-ce que oto wal. Ɓe motoji ɗin on jiɓoto si tawi ko moteur mooɗon, est-ce que taxi tricycle on wona wowlude. Ɓe tricycle ɓen on jiɓoto si tawi ko tricycle mon on waɗana taxe, e si tawi ko 504 on nga yaade intérieur. Ainsi de suite, non, non, non. Ɗum ɗo fow ko fii uddugol jolɗe ɗe ɓe mari ɗen. Ɗum ɗo fow hino habbi Guinée en jon. An non hiɗa jooɗii fewndo ɗo, ɗa waɗde sama kala hiɗa fijude. Fine, jentitoɗon ko mi woni on jonde comme information on. Mi yiltitoo non wonande ɓe ampiiɓe en ɓen ɗo, mi anndina en. Si on immaaki daditiɗon dariɗon. Mi innaali onon Lagine ko imme waɗon gere. Encore une fois, onon Lagine ka wi'aɗon jentite ko mi woni e wolde ko waɗon ɗum ɗon. Waɗee du'aaji ɗin. Goɗɗum no arde Lagine, goɗɗum no arde. O yii ɗo hannde kadi ɗo woni officiel, ɓe waataano suuɗde. Anndi ton non, no ɓe waɗiri ɗo fii PV non, ko nii kadi ɓe warrirnoo fii ma Sadiba. Sadiba maayo, ɓe waru Sadiba ado ɓe imaade ɓe yaha ɓe waɗa fête maɓɓe on kankan. Juldeere donki nden. Oo ɗo kañum kadi ko waɗi ko waɗiino ado ɓe waɗude o élection maɓɓe mo ɓe waɗi ɗo o sélection. Kono ils s'en fiche. Ɗum ɗo mi fewtay woni ɓen wonnooɓe wi'ude wondema wallinee taw piiridu e maɓɓe, collaboré, jaɓee jooni ɗum ɗo ɗum annike jaɓee. Mi yeetii ɓen, min ni na jaɓugol ɓee ɗo on ko woni e waɗude kon vidéo on kadi non no woodi waɗata haa hannde kadi hara a ɓuttini. Mi wowlino ɗum ɗon ɗo, mi fillito kañum kadi. Na wi'ugol ngol on se soumet au CNRD dandata hay gooto e mooɗon onon wonɓe écouter lan ɗo. Woni wonɗo Lagine, woni wonɗo ka jananiri. A daɗata. Frustration mo ɓe mari on non hakkunde maɓɓe hannde ɗo, hawre nden e mone mo o joganii ɓe on, parce que o anndi ɓe fof ɓe ɗaynii mo. Ni, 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 kon ko nanɗon ɗo waɗaama révélation, innaama ko Bala woni arde remplaçant mo, ko diversion. Partout français ɓen no anndi fewna Bala. Ɓe wowlataa non, min kan non mi yi'ataa kon wonɗo mo remplacude on. Wonɗo remplacude Mamadi on ɓe ƴawrude ɓe joldidude. Ko ɗum ɗon tun mi waawata on yeetaade. Mi yeetike on nde ñande min ni ko gendarme ɓe. Jogitee ko mi wi'i ɗon kon ko gendarme jo. Jogitee ɗon ɗum ko hakkil men on e yewtirde. Jogitee ɗon wonɗo mo remplacude on ko gendarme jo. Thomas Dietrich ari felliti ɗum ɗon kañum kadi o wi'i ko on ko gendarme jo. O woni on anndaa on gendarme jo ko hombo. Ko gorko, ko debbo, ko porto, ko ɓale, ko Gine, ko hombo on anndaa ɗum ɗon. On addataa kañum kadi ɗum ɗon on few. Mi yeeto on non fii ñande waɗoy si Alla jaɓi. No mi wiirno on non, mi wowliino fii ko waɗaynoo kon ɗum 2021, min ni mois de septembre, yimɓe ɓen habbito. Mi wowli oya live am feƴƴunooɗo, min ni cette fois-ci indice mo mi jonnata on ko wowlugol koor mo woni e mum on. Mi wowli on koor portoojo, humpitiiɗo ko woni e feƴƴude Benin, humpitii ko woni e feƴƴude Cameroun, humpitii ko woni e feƴƴude Madagascar, humpitii fop. Alaa on présidence mo hannde ɗo mo Thomas Dietrich humpitaaki ko woni e feƴƴude e mum. Oo ɗo ari o confirmi kon ko mi wowli ɗon kon, il est pas allé plus loin, o wowli. Anndi si ko mi wowli, on innay mi wowlay tun woni pour le simple plaisir de parler. Min le e makko Thomas men humpondira hay nde wootere sakko wona men yewtu. Hay nde wootere min e Thomas men yewtaali. Sakko wi'ee mi innu mo yaltu wowla ɗum ɗo. Maa ko kanko sowndi mi inni yaltu wowla ɗum taw si mi ala mi wowlay français. Jamais. Mi yewtino nde ñande, mi wowli fii franc-maçonnerie, mi inni o laacama, mi wowli e français, yiltite. Ado arde o wowla ɗo, mi yaltino, mi wowli, mi inni. Secte makko mo woni e muɗum on, organisation makko on, goɗɗo e maɓɓe nder ton nelii lan yo mi yeeto mo. Kon ko tawata o nanii goy kañum kadi mi wowlanii mo. Mi yaltataa mi wowla ɗum ɗon hara ko nii tun mi wowliri. Mi alaa ɗo ɗaɓɓugol buzz. Mi alaa ɗo ɗaɓɓugol ka mi ara mi weddintina on, mi yewta on. Fellitee, ko ko mi woni arde mi yewta on ɗo fof, je prends toute la semaine. On prend toutes les informations un peu partout, mi ara ɗo mi jooɗo mi yeeto on. Puisque non ko mi ɓuri tenude e muɗum on, c'est une question de crédibilité. Je me permets pas de tout dire. Mi wowlataa ɗi fof. Fellitee yanugol Mamadi ngol, lannugol makko ngol, ɓay ko non mi wowlirta. Mi yetinoke on kadi min yeggitee mo kanko on. Fewndo hannde ɗo ko wonɗen yewde fii mum, ko on mo ɓe faalaa addude fii remplacegol mo. Ko on ɗon mi wowlanii non ɗum, ça fait plus de 8 mois. Min ni Mamadi, il est dans le passé. Min ni jooni ko wonɗen e yewtude. Souci an on min hannde ɗo ko wota ɓe addu marionnette jo goo kañum kadi mo tawata waɗata ko tawata nafa e Guinée. Min ko ɗum ɗon woni, ko ɗum ɗon men woni e gollude pour nous assurer que le message a été compris. D'abord ka nder armée nder ton, mais ka yaasi. Nde ñande mi wolnino min ni goɗɗum waɗay, nden jemmaare nde fof habbino goɗɗum waɗay. Mi aritoy mi inni on, ko onon hawji, menen men hawja. Mi fillo ɗon kañum kadi ko ɗum woni e huɓintinirde yewtere nden ɗo. Anndon non ko ko ɓe waɗi ɓee ɗoo ɗiɗo, oo ɗoo ko criminel jo repris de justice jo. O condamnanooma en 2024. Ko tradition mo Seeku waɗunoo non CNRD woni e wattude ɗoo. Seeku Tuure hari jonniino passeport, nationalité d'État o, Américain jo wi'eteeɗo Scottley. Scottley o wi'etee, kanko e ɓeyngu makko Miriam Makeba, ɓe jonna nationalité guinéen. On Scottley jo ɗon, mi sikki miɗo jogii ɗo, non, non. Innde makko ne na kanko amen, ko ɗum, ko Scottley, o ƴetti innde guinéen, o wi'i hoore makko Kwame Touré. Ɗen anndi no woodi Kwame Nkrumah, premier président Ghana. Premier président Ghana, ɗen anndi ɓay pays ji guinéen ji ɗin, pays ji africain ji ɗin lanndike indépendance, ko Ghana woni première colonie hennduɗo indépendance en Afrique de l'Ouest. Hari ko Gold Coast wi'eteno. O woni d'abord premier ministre, o yi premier ministre, o woni premier président, ɓe inna mo Kwame Nkrumah. La Guinée woni première colonie française de l'Afrique de l'Ouest henndiiɗo indépendance. O wi'eteeɗo ɗo non Scottley, ko origine makko on ko Trinité et Tobago. Tawanooɗo e ɓen activiste ɓe wonnooɓe e défendude droit Afrique, ɗuma Afrique noir africain ɓe ɓen. O noir américain ɓe ɓen, kan je voulais dire. Ko ko inneteeɗo hannde africain américain, les Américains noirs. Ɗon anndi ɓe heɓude droit votugol wo, hari enen en heɓi déjà droit indépendance Afrique. Si kamɓe américain ɓe ɓen, si ɓe autorisa votugol e nder États-Unis. Buy faamaali, Afrique hendi indépendance, si descendant ɓe africain ɓe ɓen hendi indépendance ka pays innaaɗo hannde ɗo, pays de droit de l'homme on, États-Unis. La plus vieille nation, o ɗuma honno, démocratique États-Unis, africain ɓe ɓen heɓuno droit vote, si taaniraaɓe maɓɓe ɓen heɓi haqqeeji muɗum ɗen ka leydi maɓɓe, ka ɓe inna ko kaydiiji maɓɓe, ko leydi maɓɓe ndi ɓe wi'e muɗum. Ɗum ɗo buy annda. On mouvement Black Panther non waɗunooɓe on gere fii yo haqqeeji américain ɓe ɓen tabitu, ɓe waawa wootude, tawa ɓe fota ter, américain jo daneejo e ɓaleejo fota ter, yaa haa goɗɗo wi'eteeɗo Barack Obama wona président États-Unis. On tawanooɗo e maɓɓe wi'eteeɗo Scottley, ɓay o dogii ton, o immike, o yehi installagol Afrique, wallitagol africain ɓe ɓen no ɓe heɓira haqqeeji maɓɓe ɗin. Ɓay kamɓe ɓe hetti haqqeeji maɓɓe ɗin États-Unis, ɓay o yehii ton tabintingol ɗum ɗo, Sékou Touré jonnuno mo passeport diplomatique. Jonni mo taw nationalité on, jonni mo passeport diplomatique. Kanko e ɓeyngu makko Miriam Makeba. Hannde ɓee ɗoo, c'est la même chose à la différence que Scottley en nun hari, hay si tawi ɓe innaama hari ko ɓe criminel ɓe, ko parce que ɓe dartaade hari portoojo on. Oo ɗoo non mi holla on ɗoo condamnation, ko honɗum o condamnanoo fii mum en 2024 ɗoo, bonnere nde o waɗunoo nden fii yo waawi on wondema ko repris de justice yo won ɗon yiide ɗoo hino kellaneede. E hino ɗoo innde makko nden. Ɓe ɗoo, haa mi yaltintina image on ɗoo, mi waɗa mo yeeso. Ok. Oh. Jonathan Major, kako Major, lâché par Marvel après une condamnation pour violence, souhaite revenir dans la franchise. Oo ɗoo, 2024, o kondananooma. Ɗon anndi non ko honɗun o kondananaa fii mun? Ko parce que o pii goɗɗo. Ɓeyngu makko, o pii oo ɗoo, ka tawata kon en wi'a he enen Afrik hannde ɗoo goɗɗo memataa ɓeyngu muuɗum. Oo ɗoo pii debbo leyɗe Porto, o perdita o contrat makko on. Ko ɓee ɗoo non CNRD woni addude inna en, hino jonnude mo kaydi. Pendant que Alhaji Sellu no salana passeport muuɗum yo renouvelé. Na de yo ɓe jonnu ɓe passeport. Yo passeport mo ɓe joginoo déjà haqqe maɓɓe yo heyɗintine wonta keso. Ɓee ɗoo ɓe hewta kamɓe CNRD jonna. Ɗum ɗoo fof ko fii e réagisu e muuɗum. Ko mi woni e yewtirde, c'est pas ko woni important, na ko woni important. Ko mi woni e yewtirde ko fii wota on waɗu hakkil mooɗon kon e ɗum ɗoo. Parce que ça nous servira à rien, fus naɓataa en. Ɓe jonna en ɗum ɗoo, sonken fii ɗum ɗoo, kamɓe ɓe yaada e ɗum on. C'est-à-dire CNRD gollitiray ɓerɗe meɗen ɗen, jonna en ka sonken fii muuɗum, ɓe yaada e ko woni essentiel kon, hara en wowlaali ko woni essentiel on. Nii nii en wowlataa fii ɗin crise ji wonɗi e arde. En yewtataa tampereeji ɗi ɓe mari hakkundeeji maɓɓe. En wowlataa ko tawata kon ɓe lâchama sur le plan international, en wowlataa fii muuɗum on ɗon. Ko wowleten ko piiwoy koy tawata koy naɓataa en hay nokku, koy nafataa en fus. Innde hôpital sanzama, ça ne sert à rien, sanzataa fus. O yii ɓee ɗoo no mo kala e maɓɓe no jogii sana mum ka junngo mum ka. Ligue islamique on a nanataa no yewta fii ɗum ɗoo. Kono ndu puutooru ndu wonɗon mawninde ɗoo fii muuɗum, ndu wonii hannde ɗoo symbole ndun sanamuuru ɗon. Kala ka ɓe ƴetti ndu sanamuuru maɓɓe, ɓe waɗay puutooru ɗum ɗon. Si ka ɓe waɗi ɗum ɗoo meere. Ɓe hendoto ɓe tuunina kala ko wi'etee enen naamuuji meɗen. Ɓe hendoto ɓe tuumina kala ko wi'etee hormaaji meɗen. Min ni non horma mi exagéré woni. Kala kon ko inneten awa ko jiddaraakuuji meɗen ɗi jogiɗen ɗin, kamɓe ɓe hendoto ɗii ɗoo fof ɓe tuunina ɗi. Ɓe hendoto ɗii ɗoo fof ɓe waɗa ɗi ka ley, ɗi yaaɓee. Mi holla on ɗoo photo on wi'eteeɗo on Scott Lee. Waɗon ɗon comparaison on yi'i on. Ko hombo woni Kwame Nkrumah? Mi holla on photo makko. Ko hombo woni Kwame Touré? Ɓay o hewti, o ƴetti yettoore Sékou Touré nden, premier président Afrique occidentale française. Ɓe ƴetti innde premier président Afrique occidentale anglais, ɗum on no anglaise on. O hawtindiri ko ɗiɗo ɗiɗi, o waɗi innde makko nden. O wi'i hoore makko Kwame Touré. E hino ɗoo, kanko Kwame, waɗa ɗoo mbodo makko ngon. Mi waɗa ley ɗon Kwame Touré, aɗa waawa yiide senndindironɓe ɓe ɗiɗo non, anndon qui est qui. Voilà. Aw. Wonɗo ley on ko ɗoo woni Kwame Touré. Wonɗo hakkunde on ko ɗoo wi'etee Kwame Touré. Kwame Nkrumah woni ley, Kwame Touré woni dow. Donc, CNRD ɗum ɗoo fof, encore une fois de plus, ɓe hollay en woni ɓe artiri laamu Seeku. D'abord, ka tawi ɗon ɓe wara, ɓe hendoto ɓiɗɗo on, ɓe inna mo, "A waɗay ko min wi'i kon fii ya hettu siɗɗo maaɗa on." Ɓe noddi baaba on, taw ɓe yeetii mo, "A nodday ɓiɗɗo maaɗa on, ko communicantjo ka réseaux sociaux ji, oo ɗoo tigi tawta wowla inna CNRD ko moƴƴo, Mamadi ko moƴƴo." Ɓiɗɗo makko on yewtidi e baaba muuɗum, ko woni dernière communication ko ɓiɗɗo on waɗidi e baaba muuɗum. Ɓe ƴetti certainement, hari ɓe waɗi finkaari ka hoore makko, ɓe inni mo, "Yeeto ɓiɗɗo maaɗa on wondema miɗo traita moƴƴa, Mamadi ko moƴƴo, si ko mi waawa yaltude ɗoo, waɗu ɗum non." Oo ɗoo jiwo yalti wowli ɗum. Donc ɗum ɗoo fof ko wiyatagol on wota on yaltu yennon mo. Sele mo fes, sele zena fes, laissez-le en paix. Elle a fait tout ce que une bonne fille ou un bon enfant ferait pour ses parents. La fille s'est battue avec sa capacité pour que jamais que demain, si quelque chose arrivait à son père, qu'on dise c'est parce qu'elle était en train de combattre le CNRD. Au moins, l'opinion retiendra qu'elle a collaboré et qu'elle a fait le souhait et les exigences du CNRD afin que son père soit libéré. Malgré ça, le CNRD a fait fi de ça et n'a pas tenu compte de tout cela. Aujourd'hui, elle va être la risée des réseaux sociaux. Elle va être insultée, elle va être traitée de tous les noms d'oiseaux. Elle va être même peut-être reniée au sein de la famille comme étant celle-là qui a préféré renier son frère, qui est verni, pour rejoindre le bourreau. Non, c'est pas ça. C'est la stratégie de Sékou. Sékou pouvait arrêter le père le matin, nommer l'enfant ou un des fils de ce père arrêté le soir, et le lendemain, la famille va être en train de célébrer la nomination de l'un des leurs plutôt que de parler de celui qui a été arrêté, emprisonné. Pourquoi? Parce qu'il viendra dire à cette famille Que celui que j'ai emprisonné, c'est quelqu'un qui me voulait du mal, c'est quelqu'un qui m'a trahi et qui vous a trahi vous-même. Ne parlez pas de lui. La même chose, vous voyez cette femme-là de l'UFDG, on l'a kidnappée, et ils vont dire aux militants de l'UFDG, ne parlez pas, si vous ne voulez pas que la même chose vous arrive, organisez le congrès et faites élire telle personne comme étant votre responsable. Alhaji Cellou, de toutes les façons, vous a lâché, il ne vous sert absolument à rien. Et ils vont utiliser ce kidnapping pour dire à tous les détracteurs, ceux-là qui ne veulent pas du tout collaborer ou se soumettre au CNRD, si vous ne vous soumettez pas, c'est la même chose qui vous attend. Et personne ne bougera le moindre doigt. Ils vont leur montrer la déclaration faite par l'UFDG pour leur dire, c'est ça, ça se limitera à ça. Vous n'êtes peut-être pas au courant, mais le, comment j'appelle ça, El Hadj Chérif Ba, qui était responsable de l'UFDG, je pense qu'il est l'un des vice-présidents, chargé de je ne sais quoi. Quand on a fait une convocation pour qu'il rentre au pays, qu'il réponde à cette injustice guinéenne, le fait qu'il n'est pas allé, on s'en est pris à ses biens. On a saisi ses maisons. Actuellement, nous avons appris que ils veulent s'en prendre à ses enfants qui ont habité dans ces maisons. Pour dire que ceux-là ont utilisé un bien mal acquis et donc par conséquent ils seront emprisonnés, ils seront poursuivis par la justice. Pour le simple fait d'avoir habité dans ces maisons. Vous imaginez à quel point on met cette pression pour que le père se rende. On lui dit, si tu ne te rends pas, on emprisonnera tes enfants à ta place. Mais la finalité, c'est pas ça. C'est pas pour emprisonner El Hadj Chérif Ba, c'est pas ça. La finalité, c'est pour que El Hadj Chérif Ba se désolidarise de l'UFDG, qu'il dise que je suis dans ces difficultés aujourd'hui parce que je suis issu d'un parti qui ne m'a pas soutenu valablement. Et toutes les personnes avec lesquelles El Hadj Chérif parlera comme responsable de l'UFDG, il leur dira, si vous ne voulez pas que le sort que moi je suis en train de vivre vous arrive, faites le choix de soutenir le CNRD. S'il n'a pas le mental solide et le moral d'acier, il va lui-même être le propre porte-parole du CNRD pour sauver sa peau et sauver celle des autres. Vous voyez le comportement machiavélique du CNRD ? On dit que la responsabilité pénale, elle est individuelle, mais le CNRD peut arrêter le fils ou le papa ou la mère pour que le père ou l'enfant se rende. C'est ce qu'ils ont fait à Eli Kamano, c'est ce qu'ils ont fait à notre confrère Babila, c'est ce qu'ils veulent faire à tout le monde. Et moi, j'ai été clair, j'ai dit, quoi qui arrivera, moi, à ma famille, je considère que c'est le fait de destin. C'est-à-dire, vous ne comprenez pas que le destin, il a déjà été écrit plusieurs millions d'années auparavant. Et ce destin, je ne l'échapperai pas. Moi, d'abord, moi, je me suis sacrifié dans cette lutte. Je sais que quelque chose pourrait m'arriver, quel que soit l'endroit où je suis. Ça peut m'arriver. Parce que nous sommes en train de combattre des criminels. Je suis conscient de cela et j'ai pris le danger. J'ai pris la mesure de la chose avant de m'engager. Et je suis entièrement conscient et entièrement volontaire de ce qui va arriver. D'abord sur moi. Et je sais que le risque aussi pourrait se répercuter sur mon entourage. Femmes, enfants, parents, sœurs, frères, oncles, tantes, tout le monde. Mais de la même façon que je me suis sacrifié, je les sacrifie eux aussi. Et je le dis à qui veut l'entendre. Si quelque chose je leur arrive, je ne ferai que prier pour eux. Mais cela ne changera rien à ma détermination. Absolument rien. Ça ne fera que me galvaniser. Comme ça va être le cas de cette famille Pivi, vous allez voir. Dans les jours à venir, vous allez voir que le fait d'avoir touché un de leurs ne fera que les galvaniser. Donc, le CNRD, vous avez fait en fait quelque chose qui va se retourner contre vous. Parce que d'abord, l'opinion a vu que vous êtes sans cœur. Sinon, vous auriez pu épargner ce malade. Mais puisque vous l'avez utilisé pour faire la pression sur son fils pour qu'il se rende, parce que vous savez que votre pouvoir ne peut être menacé que par quelqu'un comme lui ou lui. Ça, vous le savez. Et puisque ce qui vous importe, c'est comment garder le pouvoir, vous êtes prêt à tout. Donc, dans ce cas, tout le monde est devenu sacrifié. Donc, c'est sachant que ce n'est pas en se rendant que les choses vont se régler que nous avons décidé alors d'aller jusqu'au bout. Vous savez très bien que vous aussi, vous avez la même mentalité. Vous savez que vous risquez le tout pour le tout parce que vous savez que la prison vous attend tous. Et donc, vous dites, au moins, en forçant la situation, vous avez une possibilité de vous en sortir. Eh bien, alors nous aussi, nous avons la même mentalité. Nous savons que Il y a deux options. Il y a deux résultats. Et ces deux résultats ne s'offrent qu'à celui qui a décidé de se battre. Celui qui a décidé de ne pas se battre, lui, il a déjà un seul résultat. C'est garanti que lui, l'échec, c'est garanti. Donc, entre celui qui va se condamner à avoir une seule option et celui qui va tenter le coup et la chance d'avoir deux options, nous, nous avons choisi l'option 2. Celle d'aller jusqu'au bout. Et nous savons que la vérité est de notre côté. Donc, ça nous donne encore une raison de plus de vous combattre. Tout cela, je le dis pour que vous entendiez, que vous sachiez que vous pouvez vous en prendre à toutes nos familles. En tout cas, moi, en ce qui me concerne, ça ne fera que me galvaniser. Absolument. Ça, sachez-le très bien. Je ne reculerai face même à ma mort. Je la vois, j'irai vers elle. Ça, c'est déjà moi. Et là où je dis que j'irai jusqu'au bout, pour moi, c'est pas quelqu'un que vous allez toucher, qui fera que moi, je vais reculer sur ça. Et vous allez prendre ces paroles comme étant, bon, des paroles en l'air, ils ne font que parler, ils ne pourront pas nous menacer. Oui, c'est ça. C'est ce que vous allez dire à l'opinion. Mais vous savez très bien, surtout toi, Mamadi, tu sais très bien ce que nous sommes en train de faire effet sur vous. N'eût été nous, vous auriez pu vous imposer comme vous voulez. Alors que nous ne faisons que parler, mais puisque nous savons ce que vous êtes en train de faire, nous mettons ça à la disposition de la population, nous vous déstabilisons. Ça déjà, c'est une victoire pour nous. Le fait aujourd'hui que vous vous méfiez de cette façon-là, le fait aujourd'hui qu'il y ait le doute entre vous, c'est déjà pour nous une victoire. Si nous n'étions pas en train de résister, la dictature se serait déjà installée. Donc, vous allez faire croire à l'opinion que ce que nous faisons, ce n'est que de parler. C'est ce que vous allez leur faire croire et que, puisque vous avez les armes, donc vous avez la force. Déjà, vous avez commencé à parler à certains de vos communicants hypocrites. Je vais parler le cas de l'autre là, Éveil Guinée. C'est un hypocrite, mais comment ça s'appelle, Éveil Guinée. Fadiga, tu es un hypocrite. Et tu es un hypocrite dans le sens religieux, hein, dans le sens religieux, parce que j'ai suivi ta sortie où tu viens déjà commencer parce que tu veux rentrer encore en Guinée, tu veux aller encore, tu commences à faire le ninisme, tu commences à faire le, comment j'appelle ça, le centriste. Parler pour que l'opposition te félicite et parler pour que le CNRD t'ouvre les vannes. Bonne chance à toi. Mais cette hypocrisie ne marchera pas. Le fait de nous faire croire que le CNRD, ce n'est pas de mauvaises personnes, et le fait de combattre derrière les réseaux sociaux, ça ne changera rien. Ça, c'est toi qui le dis. Ça, c'est toi qui dis que le fait de parler, parce que toi, ce que tu parles ne changera rien dans la lutte. Mais de grâce, laisse-nous en paix. Lorsque tu avais parlé de Foniké Menguè, tu avais fait ta sortie en 2024 pour dire que Foniké Menguè a été lâché et donc il n'y a pas de raison pour se battre pour la population guinéenne. Tu étais encore dans ton hypocrisie, tu étais dans ta manipulation, Fadiga. C'est hypocrite de ta part, Fadiga. Tu dois sortir dans cette lâcheté, choisis un camp, Fadiga. Je vais m'en prendre à toi parce que tous ceux qui sont dans ton akapi, dans ceux qui sont dans ta racaille, doivent être combattus et les Guinéens doivent savoir que tu es un lâche, tu es un mécréant, tu es un hypocrite. Et tous ceux qui se comportent comme toi doivent être dénoncés dans les réseaux ici et combattus. Vous êtes d'abord nos premiers ennemis. Vous, vous êtes nos premiers ennemis avant le CNRD. Parce que c'est vous qui manipulez la mobilisation, c'est vous qui manipulez la conscience, c'est vous qui manipulez la résistance. Vous faites croire que, et vous enrichissez dans les deux bols. Vous voulez manger dans les deux bols. Éveil Guinée, Fadiga, c'est un hypocrite. Il doit être combattu. Tout le monde doit se mobiliser contre ces communicants qui sont en train de faire la politique du CNRD. Ils sont nos premières cibles. Nous devons les combattre. Nous devons les dénoncer, nous devons les combattre par tous les moyens possibles. Nous devons les combattre. Le CNRD est en train déjà de se faire harakiri tout seul. Le CNRD est en train de se zigouiller tout seul entre eux. Mais ceux qui sont dans nos rangs doivent être extirpés. Nous devons les extirper. Et cet appel, je le lance à tous ceux qui sont épris de justice. Tous les communicants doivent extirper de nos rangs ceux qui sont les brebis galeuses. Ces brebis galeuses, ce sont les Fadiga. Choisis un camp. Nous n'avons aucun problème à ce que tu choisisses le camp du CNRD. C'est ton droit le plus absolu. Mais de faire croire que tu es en train de combattre le CNRD alors que tu sais très bien le jeu que tu es en train de faire, nous n'allons pas l'accepter. Et tous ceux qui sont en train de faire la même façon, nous allons vous combattre. Jusqu'à ce que vous choisissiez le camp qui est le vôtre, celui des mécréants. Allez vers le CNRD, allez vers eux. Mais de grâce, ne soyez pas dans nos rangs pour décourager les gens. Vous ne pouvez pas. Ça ne marchera pas. Donc, ko ɗo mi woni arde mi daro ɗum on. Mi fillo e pulal. Page ɗon arde ɗo nangon ɗi e janngudol, ar ɗon nangon ɗi e soutenugol. To yaw e majji fes. Seleeɗi he, ko ko wonɗon arde ɗo nango wi'ugol ɗon dénoncude changeata fus. Ko ɓe woni on e jonnude ɗo ka ɓerɗe mon huɓɓa, wedditoɗon essentiel on. Wota en perdu essentiel on. Essentiel on ko honɗum? Jogondiren. Ko honɗum woni on jogondirgol meɗen? So yii page no partage, kala ko CNRD woni e waɗde, bloqué page on, désamoɗo e makko diron few. C'est simple. Wota on arton e diskitirgol e on tigi. Ton ar partagegol ko woni e waɗde. Accide ɓe politique maɓɓe on, ɓe accita e kamɓe manipulation maɓɓe on ɓe waɗu. He, wallahi, ngo cippiro ngo lanniino hara si tawi on jaɓiino faamugol ka wona ɗo wowlaneede ɗo. Kono men ittay on hannde ka ɓeyɓe ɓen, yahon ka reeduɓe ɓen, hewton tun ɓen ɗon kañum kadi firto. À tel point, haɗi mi wi'a on mi ronki, ko parce que ngo cippiro ɗo, ko haa ka ngo yalto e wo si Allah jaɓi e maggo. Mi ronkata, mi ronkata few. Kono jooni onon kadi ronke yo taw tout le temps on ara yewte ɗon piiwu ngootun ngu. Samedi kala ko haala woota kam men jogi meɗen arde men yeeto on ɗo. Kollire hakkille mooɗon ɗen ton habbo haa goɗɗo. Mi yii ɗo hiɗon partage ɗo photo intelligence artificielle waɗaaɗo ka tawi ko Trump waɗaa ka remplace ɗon Mamadi. Ɗon sikka ko hakkil waɗɗon ɗon? Onon wonɓe partage de ɗin image, ɗon sikka ko hakkil? Onon on sikkay goy ko cippiro waɗɗon ɗon, ƴettugol holla wondema ko intelligence artificielle. Kono haɗi suɓon, par exemple, Maduro waɗon photo on. Haɗi photo, ƴetton photo Macron waɗon ɗon. Haɗi ƴetton photo criminel jo bandijo mo annduɗon. Si on faala tun waɗugol, tawa onon on ronku ka partage on sina waɗugol photo Trump. Ɗon anndi ɗin image ko effet honɗun ɗi waɗoyta e makko kanko Trump ɗon, ɓeya no ɗaɓɓude visibilité. Hiɓe ɗaɓɓude ko honno CNRD, ɗuma, administration américaine on yiirta ɓe dans une image mo tawata ko promotion maɓɓe kamɓe. Ƴetton photo o wonɗo e ɗaɓɓude ɗo, yo taw hannde ɗo, il va occuper toute l'opinion. Fow wowla fii makko, ƴetton ɓannidon o ɗo e photoji maɓɓe CNRD kamɓe ɗi waɗi. Ɗon sika ko hakkil waɗɗon ɗon. Ko ɗum si mi inni min tigi waɗi on post. Piiro komo no wayi wa giggol komo, ndikka ngayngu. Piiro ɓen tawɓe ko komooɓe, ɓe alaa calcul de. Anndi onon hiɗon sikka si on publie goɗɗum, ko wonɗon e ndaarude, mi partage. On alaa ndaarde conséquence ji kon ko mi partage ɗon, kon ɗum waɗata. Ko ko mi partage ɗo, si tawi mi heɓi o image ɗo, kon ɗum woni nafa ko mi waɗata o image. On waataano suɓude goɗɗo goo, onon on alaa faamude CNRD no gollitirde on hay e fii on waɗu promotion, communication mo ɓe faala on. Hannde ɗo ɓe huli, ɓe anndi goɗɗum, Amérique no préparande ɓe goɗɗum. Hiɓe ɗaɓɓude non hannde kadi ko honno ɓe waɗirta, ɓe gaynatinna kun élection ɗo, ɓe wona, ɓe woni légal hannde kadi hara ɓe waawa heɓude accès e makko kanko Trump, ɓe waawa heɓude accès e États-Unis. Onon non ɗo waɗanɗe ɓe ngi promotion wi goɗɗo waɗi intelligence artificielle moƴƴini ɗi ferike. O yii ɗum ɗo onon ɗo yaltude non parce que ɗum faala tun yo tabitu wondema ko fenaande ɓe fottunooɓe ɗo fof ko image makko on na goonga e mo nawni mo waali. Ɓay tun onon ko ɗum ɗo maapini on, yon heɓu goonga. Hiɗon ƴettude o image ɗo partage on un peu partout. Like really? Ene ɗon gollitirde ki hakkille mon onon, hiɗon gollitirde, parce que onon wonɓe waɗde ɗum ɗo ɓen, o wi'ata le on annda ko onon effet communication. O wi'ata on annda ɗum ɗo. Aw si tawi ko neɗɗo mo añuɗon, si ko onon waɗi fii discréditgol mo, hollugol wondema intelligence artificielle no waawi waɗde on image. Haɗi ndaaron bandiru ndu tawata ndu nafata fus, goɗɗo mo tawata effet fus waɗata ƴetto waɗon image on ɗon. No mi wiiri on non, si tawi on hiɗon ɗon yelanii mo kaso, haɗi ƴetton photo Maduro waɗon ɗon. Ɓay on ɗon hino nanngaa neeɓaali. Ƴetton photo Charles Taylor waɗon ɗon. Ƴetton photo, en tout cas, goɗɗo mo anndanɗon hoore mon, kala yiwɗo ɗum ɗo annday, oɗo taw déjà ko ancien président jo waɗaa ɗon. E hoore ɗum ɗon ko neɗɗo tawɗo naati hannde kaso. Ƴetton photo Samuel Doe waɗon ɗon awa. Ƴetton, hiɗo wi'ude non onon hiɗon añi mo, hiɗon cippirude contre makko, kono ko onon woni e waɗde promotion makko. Si mi jooɗike wonde mi miijitike, mi ndaari en ko honno wonɗen gollitirde. Kono non na kamɓe wonɓe e partage'ude ɗum ɗo woni e waɗude, na ɗin page ji woni e waɗude ɗum ɗon. Ko onon wonɓe arde jonna ɓen ɗon, kellana ɓe, winda ɗon, partage ɗum ɗon, on holliiɓe ko e goonga ɓe woni, on holliiɓe ko e moƴƴi ɓe woni. Kono min hannde kadi, je vais jamais m'en prendre goɗɗo worɗo ɗo e page, na kanko. Ko onon wonɓe e jonnude ɓen ɗon force, pendant que no woodi woɓɓe ɓe waawa en ɗon jonde force, gollitiron hakkille mon onon ko ɗum woni e firude. Torki Allah woni ballo meɗen, Allahumma amin, hawnide en sababu, Allahumma amin. Haray janngo mi yiltitanto en ɗo moƴƴa, mi jonna en ɗo indice ji feere heɓike, parce que je suis hyper, hyper, hyper occupé fewndo ɗo. C'est ça, goɗɗo ari ɗo inni, waɗa Usama. Itta waɗa photo Usama, waɗa goɗɗo mo tawata haray ɗa anndani hoore. Ndaaru kala mo añuɗa, waɗa photo on ɗon. Kono neɗɗo mo anndanɗaa hannde ɗo fow no ɗaɓɓude ko honno évitirta mo, fow hino ɗaɓɓude hannde ɗo ko honno heɓirta attention makko dans le bon sens. Onon mo añuɗon on, itton photo on no waɗon photo makko ɗon. Si ɗi image ji ɗo yaltitoyi non e nder ɗi plateforme ji maɓɓe, kamɓe Maga on, ɓe yi'a ɗin, ɓe partage ɗi ton, parce que ɓe yii mo e mbaadi labaandi, mo waɗi grand boubou fotuɗo, mo tawata ɗum, ɓe partage ɗum, ɗum hawroya e plateforme makko ton, o yi'a ɗum ɗo, o ndaara, o inna, "Who is this guy? Oh, he's look nice. Oh, that's beautiful. Oh, that's good." O waɗanii mo promotion, o waɗanii mo publicité. Parce que kamɓe ɓe anndataa dans quel but ɗum ɗo waɗaa. Ko dénoncugol goɗɗo. O yii président jo Libéria arii ka makko, tawi o anndaa on ka yewtere maɓɓe ɗon wondema on ko colonie mo tawata ko mo ɓe jeyi, ko leydi nde tawata ko engrais wowletee fii muɗum. Goɗɗo confonduɗo entre, bon, bref. Janngo en yewtoray kañum kadi aray ɓuri ɗon. En tori kala woni ballo meɗen, Allahumma amin. Hawrindi en sawab, Allahumma amin. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ciao.